kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo gikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira dese serikali asomo secretary general sokirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila Puppet or ODM Lipu matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Kurumuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mrena nabali b'echinguru erikwe manya abona watika kuruchitanenya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana magia Chumurigereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amaburi yebimeri guna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igoto skatanyegera gende agotengera egetaseni ya Ensoko TV obona buboroso obumogusi Eliane Kerubo Frida Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari botari no mubwekano Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi Chito Murgeria bueta seni ya Ensoko TV emambe ya bono asomoro bya Ensoko bwakire nkwariganya bene nabo igono kwigena kwanenga announce sore kwabokire bya kinga kiri maitinga wachakire kuyariganya ko ichaka emirubiri ya irire tuko mbale bawale galime nariyo genda yete gwikirana asemero mu yago nabo igasabarire tukure ijumandi batamangana mange mono kurorogongorwa gusi noye no muchomone no Nairobi kuno Chito Murgeria atyankwariganya bene asomoro bya Ensoko bwakire tunyare tugusanga tumaye kumanyania nabo igoto nyarto gusika mutaso morobiro Ensoko bwakire nayo Chito Murgeria nanjediana ndemo omorobiro Ensoko bwakire cinga kisiringo gotebyanga genda gutuma ujumbe yagasi namba ya studio 078 marakabere 6 maragатano na 39 namba yo moyo hitunyarto gusanga nabe kumanyana amonaye Chito Murgeria imbu yake gimalero ne mambia lero litukolie ijuma tugukore iki tariki 25 ne mumutie nyino yo kianda ne mwaka bw'ikiri 25 aiganense ya Kenya mwanjo menye mwanjo Murgeria menyete nana mono nigoto kujara kwatogote binga andonsia soberete boka ososo murobiri w'Ensoko bwakire litonyara kaba togo chakali tuko asenchira yobwikiranu nana mono ngentu kiritogote byemambi yabono mwanjo Murgeria tika kwegaiga mono weekend magwa chagete nembero bono rende chiachakire gukanya chimbero ona rende nande bintu ngo chakabire ko baburunge yakwera emirobiri yonsi pinya sawo itenene ire kuruti kirimo pakalera yigire tichi tichi ero watete tari tichi na atagete komenya tichi
gwakanite Eri atano. tichi gwatetereria atano ritukuria gatano eri atano mwancho murigiriri egererende bwiro biri mambi ni ritukuria nyongesa kurwabu onchakirande kurengereria mangana yo kugenda so monene kumuburi ngakyo monene ende wiki yengi mabuna na minyokire nse elio bali yao kwantebe tinkore na temire gokora na ande binto nyambira chango chabire bali babwate payslip na ndana mono ya serikali bona chiachakire goswa olende budget ilikuwa roseti kule tarehe 10 to yebo chaka gozo budget ngao nakitara kwanira bali babwate rideni bono kero kare budget chenga kicheikire bono geterende kwana ko joro mundu lia tara joro chibesa ako bangi binte binene nje ko chikana arabanga kolega konyora agate dabirego agate bika bono manyete mutinyi yonkonyora iga nkora rusinde semo ikomi mwirire nyasaye kolega tiga bolo jiji bocha tiga jiji birengera biyaga ndorwa pi e budget twa ebekera nyara talinje bweka go sitalia bweka bwacho muligeria senjira bera tokate ngase bitoki byo kojora rende nabo kunyara ko bago kubiro biliya yakara busio amatuko naroro tuganeire nande torore nganki kiri togokora bugimano bokongu bure Diana Korabo mbwana ko ba raisi gantebe lakini bwara kongire matuka ya bwangu iga bokongu bure sana okongu bure maetekera kare bare korokyo butaka ngambororo mukunyuru ngoli mugaso rero tuli kunyu okabayigo nchara iria bantu batabugata pi gonga nero ngoli tuanyuranje ngoli ne na matoka kari gusina manyabwari na gasimiki yani ngaigo lanji ya getira ropi rero ngore gunde babo ke batata nga mutu anainama inapita kuinama ya lenge ya canvas bana batumeina makugoga tokonyaranga na enka bantu bareba bawetiranje breakfast wet lunch umete mno bugima bwa canvas ikware gweti breakfast o lunch oragire margo bono kwa ukubwa okay oigo tienda mwanjo muri ni chitakenya chia etire chitaike chinsa ini komina ibire chia bono mambia kera to gotebia nga aigane Soko TV na nene mono tukoraria kurwa aso muchio Nairobi bare bakuburi ngai moberete nanya watu muntu kongakira no muri bosonga dole bosongo ya Nairobi aiga zina towers lakini ngocha tole senchira ya venase chinsemo chia bosongo nyamira no tole asenchira bwikiranu na nene mono ase chinsemo chinde chonsi imense ya Kenya na bali bagotubwatio so mtandao na mogoto nyora asenchira bwikiranu ko rande bali baguru chinse chi America bali baguru Amsterdam bali baguru chinse chiri chia United Kingdom ase liro bali yabongereza so mokoronia rueta agacha gotumbaga agacha seita agaiga agacha kore bintonga ngaki binto bigo korekana senjere beno mwancho muligeli ngotebinga ncheli Italian ni Innocent Onyango elirende tuchake lituko nande tonyare kwa tukubike merobelie menge ase lituko lya lero enjuma manyete egento ngeroro kegendrete bono iga lero ni lituko lya siasa lituko likali kurwa gusigo ikomecha maneno Nairobi betu eli naroje ebara ire jitenti chia matunda ime ngo ikabali chinsa batotebinga ngakiegendrete moyega nore ase geti kya Busi Stadium ngagerete miaka 20 yekiama kya ODM nilitukulia lero naro kiama gia Jubilee na kiro kingi bwato moyego yo bene ge goteba nga ngeta gite kurigererio burai bwabo bugesaise na nikagere nga matiangi ngoso arororo timanyeti ingi bagakiara ebu nkero kiara ebu naro renda butugikira no rumwanchu muligire tonyare kwa tokomanya togote bitu basa kurwaiga enere channel lere gote bikende gyosigeriye korekana asoberete nabuna gutambe togote baba sakibaito nigo bale ase chinsemo ao libanyara kaba bakoretera ali agendete YouTube to subscribe li na ndagera wa to subscribe nyara kaba go to bwatia asenchira yo wikirana ali Facebook to follow na ande onyara kaba go korole link bono ntole live to gukwana na ekigusi talie munundo mwao kigusi ekeno keto atera kera wanzo monta gukwanere ngoro ya amini munulio obaba igwa gukwana go iken ngoro ya go ndiro monta gukwanere iga kwamanya gukuminga kai muntu oyo ngakia nyenyorie ese bintu bikale bikomo muntu na goikaransia nda kware konyora gusena likwa bangire na tware batabana kwa binyorire manya gukuburia mangana ari se ina ari ukuburi no nyero bagondo gitiri no gento gitenge kore kaniri ugukwanira mpaka kwe kai muntu oyo ganta ari bakaka ore ndo mwanju murigeri aiga no toko batugo kwanirana asenjira ya bene na ande twaigwana twakwana
twaena na libaga twategererana nilitwanyara kabatokoranga twagachire gisako Chenga chiribego mwanchito moriria twote ngari tukuria rero na mange tubwata se studio ito cross county area Kisii wike county yamera kinda siri tukuria rero kwa sinse mwanchiri chagusi tubwate mange kuro rori tukurego rontonya tokoraria gendete kwene kiwa igonga na rero ritukuria rero na mhanga gendete ko ene kiwa roro kurinde abasaki baito baigetororo bakwene kia masemo ngocha bari gutumurikira na gutumanyia ari gendete kwene kiwa kuro sigiti kia gusi stadium togocha somo cyo muri Nairobi naro abasaki baito no bari ngocha tori go kumanyia masemo neronga ngerekirike gukorekana se semeri kyamakirigia Jubilee ritukuria rero igonga ritukuria rero se studio tuna mange tubwate kwenda siboni gasumuro bire soko bwakire naro ntonya to kumanyia ali agendete kwene kiwa chinga kituko batibanga gende gutuma ujumbe yagasina maiti studio turabali bamito triamate yao nabayigo otume ekerengerikya gase studio ito gweterana ali awikwene kiwa seri tukuria rero nabayigo ngo ikachire chinsema chitimeti oyo mintena sento sinate chinsa machiria chisimbi tukuria rero gosengo chitire wika kweno manchito morgira gende gutuma ujumbe yago na turasomtanda Facebook live muna Soko TV na gasomtanda ulio YouTube na watunya muna Soko TV tunya tukumanyanya na batumanya bogali kwene kiwa sebnyorore asore na batebyanga inkere kikirike gende kwene kiwororo chiga kibine chiga mwanchu morigeri nabo buna Diana agotebiri okonyara kabago gosoa ase mtandao yaito onyabororo nyara kabago tubekere kerengere kya otigatura arambare banyare kabakoboke mambia bono nindo che Christopher Tandi agotebe soko bwakire kuruaga igaburangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubu abana Sheila Matiangi Muranga Mikaye mama Mungina na tata Muranga mother in law ga kurukumeri Mikaye pamoja na pamoja gawateba higale na ntumbaka omoelio nanda otuganiri tukuligia naitwa kwa niri tukuligia toldi agateba Diana nkwanelie Innocent ya kirende Innocent yeli kwalirika timanye tigozinelia nera kinalia kiragire onderi Dominic agateba machoge borabu igo mure clear bu ya pimbu ya mono mono minto Dominic ondeli no mulikito umurai Simeon ya tuti agateba bwakire buya Simeon ya tuti yo ninta tekomanyanga no murai geto gole kuruguchise mochia gesima nindo chegaiga Bartholomeo Mumanya taba Innocent na Diana good morning oyo Mumanya na Ziporo tuko ndani mpaka mwisho ande rorango bali bachire Diana igaiga chiko iruka na bondo chenjera bayende tokarani omurai Simeon tuti ateba ngabwa kirebia nabo iko Christine Mora ensoko bwa kire stero ndiri agotebanga kurwa Nyakiburoni ikuruma pamoja ira ili musioma kurwa kangemi wikaria manga keroka imeyo morobiri obuna butambe ntari komocha naboigo Emmanuel Mwega incoming MCS wala tabanga Emmanuel Mwega kurwa Gitenga village yo mama Rantundin imeyo morobiri obuna butambe na mam Anyaboke dad Bitamwaga Peter Mwaga Lydia Yaboke Toto la Kisii Masai mwenyewe Florence LRF Ngongi Dennis Kirandi Salome Nyoni Manase Onyimbo First Lady Omusai Juma ndichama yitana mangi lakini nkuya nyari ngingo yasoma ndara soma negatie juzumbe chinde Jessica Mura tebanga and soko wa kire happy Friday to you Jessica bana basketball so good morning Diana na Innocent following live na we go naikase number 8 studio atebanga and soko wa kire ninche mwanyabantu ateya korwa kegogi nyamsi kwani abantu banyamsi na we soko good morning to you Ntendibina kurwa babadogo kubaganiria litskoligia Diana na Innocent na itakuganiria litskoligia otebanga tuko pamoja naboigo ensoko wakire asomonene wakire bia nimbwatebia oyo Jones Ogamba kurwa Nyakeburoni uya kegimu mwanchu muligirali nindo chegaiga Sheila onderia taba kurwa Nyakeburoni ikuruma pamoja nindo che Christine Morao tebe nsoko bwakire Christopher Tandi agateba bwakire bya gaiga nigateba lichisa buchaburangi Hilary Musioma kurukangemi goika liyo manga keroka ime yomorobelio buna butambe ndali komocha nindoche Prince Nyachoti Mokaya agateba good morning and happy members day to all omosolibwege susu ensoko bwakire kiran Dennis eke omosolibwege susu kurwana kuru City Salams Club niko ndani biyamono Jeria Kirubo agateba happy preparation day kurwa Ngumbu Manma Bahrain Kingdom goika inka Kisii County Kanyimbo
asagoteba SDA Church na My Children Mazdiga na McDotak na Brighton na mpaka abana ba Minto Bonsi pamoja na Bible bana Samuel Yongeli na my husband Ben and all brethren in the whole world wawe na maandalizi mema ya Sabato. Asagoteba na igale chisemo chirichia Bahrain agateba bonsi bali bakuyarigania asomo yegabwo kwa gende kelisia mambia nintali kelisia kuruka bali bagateba nga bakwenda kanisa mambia nyalako bage korekane kelisia Sunday. Raliza Rila agateba good morning kurwa Tasia ni Alex Ogete ngiti niko ndani hadi tamati mbya mono mwana mwinto. Manuel Mwaga na Amoro Lenere na nigo chigendete ko swaga iga asinchira bwikino mwancho muligereri gendera go to match message jeno ase number SIM 078866969663 igo to gataba 6 nigo chire isano mwali gwa korelia isato na asinchira beno mwancho muligerito nyara ko batogo tebania kelkia nyara ko bakorekana andonsi asoberete Diana simi itenjira neto ko batebi ko bono tuache to kabekere chi video chiri chaba ntwache begete lakini twatetenga uchitweka twaringeri tukoria rero chinga kichito tibanga ekero ko beta esimu yao hasore asarabu okuyibeka position yeye kwa na mangana gase chiti second 30 kwanyara go kurwe kerengero kyawo cha segeta sengi tugen Soko TV tonya to sangana yamo chinga kishirindo che abantu bamintu mabwate request uyo mintago tebanga am John Ombui aspiring MCA UDA bo chitendere ward from Ogembo. I was really impressed with your show Yaren Gigoro with your colleague Raicha Bogita and then Sadia Mache. I would like to be hosted as we discuss the state of Kisii County politics. Ganto igole to murangu ngakiwata vile tali yakorwa. John Ombui aspiring MCA UDA watch tendere. What? Matebye atulikire message ya bwese namba ya WhatsApp namba ya yaibe kororo tumwakirire ndegere tunyara ko batokwanira nase ngagitinga what's esa uri ayitumete WhatsApp na batoko muri baadaye tunyara tukwana nere. Okay wiyake mu mwancho muri gali ya Soko TV umurubiri Nensoko bwakire igolende nigotogendete kona goteba ninga ngakitogendrete asenchira ibukirano nande asenchiri ya bene twagotebi rere mase ya Mungu igutore kurwa sabasaki baito bare asichinsemo chia Kisii anene mono ekerali tukuli koigora maiso iga tunyara ko batoko manyanga nkikegendrete asumu chioyu na anene mono rero nilitukuli riri tunda igosherekea miaka 20 keranga tabali tunda igomine tunika magio ODM na amandalizi ni gale top gear abantu baito nigo baraira abichinsemo chia Busongo na Roche chibicha chiali go sasalia so mtandao abaliki baito bali gotoma bantu baito nigo bale ase egetie kitomanyanga ninki kegendrete kurwa SSMU asamangana ali akisiasa na ande bono iga bantu bamintora barabu no bali towni modo wa nyumba bakubwaterana na mwanya gitinge chigali chiabo ngongiro dijirigereti Diana rero wakanda guchirende muyega no karoro noro kiama gya Jubilee ngeta kora monchole ligo siasa nere go siekali tukondoje ya rero na yande kagendete kurwa sebinyoro na bali babwate mechando tubate pole bali mubwate emeyiga tubate ibia bono lende chinga kinyasa akolire mesobekire bosi yao amekuandalia mbele ya watezi wako na irende go guchengera litukeli yao ulichengera asenjire wikiranu utaliko tachonde geko eranya sawo kobekira bosibwao aigane Soko TV litera Nelson Tionyanga nancho wanjito muri litera Diana Demo chika kisoko tibanga genda gusangana ito somoro bile Soko bwakire genda gutuma ujumbe yago gose orwaka rwago nabo igo chinga chito tibanga kinageta se namba yemo ke wanchira kwena na erio giriago itonya to gusanga twanyara to kumanyania nabo igo gosemania buna omugusimo chito muri litera tugende masemo wika tukumanye aliyama ya gusito kumanya ali agenda tukwene ku kurasi county chito kurasi binyoro imiwe kachia bisi rinaye kwanyara gukwemanya asenchira yabene Nensoko TV uboroso bw'umugusi
onye kubwatari iboryo obosemia gusekerero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburoso bw'omuguse ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no turegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwage acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662. kwarasire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro noganetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asamange twakere simi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asege kigetambe na gokobo korari bya asemermo yao company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kyanda asobonia byoma ao byobyo bwekerengo kyayiguro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekigusharire bimeria mache chigenerator chisola panel amone chimashine chyogokenura mache boigo ngokunya bari bisima nkwagacha bari swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yogokenura mache asumo cyobosongo
Davis and Shatliff nigo bagutuka Samaga cha Stage Plaza ayarigirinitie nigetesenia kenege Kigali asamange wakire simi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwanjito Mulgeriane ngakiyene nande twairanire tunyato kumanya aliagene tukwenekiwa kurwase binyoro byaito chia bisietu na baga kurwase county ya Kisii county ya Nyamira wika muchomane no Nairobi irina kwanyara gukwemanya aliagendete kwenekiwa kulende chinga kisito kwenda emasemo ngoika ase county ya Kisii asetoro chigoro abarai au babete bagusangirikana na gukora emega au kwa ase county ya Kisii kolento guchaka nensemo yabasai kurwase nseme yemungia tutu church south nigoli tsikirire gora babete bagwesokia na kwemurungania ogochererwa n'abauni abo babwate chinsara ase chinsemo chomo yegorenge gokorekana ase baburi bakwarete negetaseni ya Soko TV na komochia egati ya baraime county ya Kisii ase batebetengana abo babete bagocha n'abauni abo banyate bagutigera egati y'abantu chingo mamonchito muriria teatratigerera oroboti oruo tunyare toska motwe nabego kwemanya amange. Let me tell you, numbers do not lie. If you come out and vote and make sure you voted, you turn out in big numbers to vote, your number must count. You will be seen, numbers do not lie. So, hiyo notion ya kusema sisi wanarika tunaenda tunapiga kura na kura ishaamuliwa, hiyo hatuhesabu tena, tutoe kwa akili. Tutoke tupige kura, kura yetu itahesabika tukipiga kura. So we are saying let them stay focused. We've just been urging them that do not let anyone look down on you because you are youth, but set an example. And one of the areas that you can set an example is by voting, is by registering, and then again, remain united. 60% of voters ni sisi kama Gen Zs, ni sisi kama youth. So it means that the greater voice and the greater change lies with us. So tujitokeze in large numbers. Let me tell you, numbers do not lie. If you come out and vote and make sure you voted, you turn out in big numbers to vote, your number must count. You will be seen, numbers do not lie. So, hiyo notion ya kusema sisi mwancho muligereria na tokogenda busio abalimi beka wakurwa ase chinsemo chia Nyangoko na sensemelie kurukunya bomite yo gotoka chinsemo chia Bukaire imeye wodi ya Nyamaya nigo bono banyare ko ba bogose litukuligoro nigo baumiranite ase kili bagateba no gutware gikaro yo kuligereria ngaki buli mibura chikoba bo koli biyase chinseme chio na nana mono koranga kiba commenta engelia iliyo kwagendera libusio mulikyo ito Steven Bunde nigo ikiranite asomo yego yu abalimi abali gukwanera igoro yekemelie kyo gikawa tigango toigwe ninki abalimi abo bakwanete ase litukuligoro kiba kori biasa bya umwaka mugima twabaganire rero bire ko bwatia tubwate ya umite kwa factory ntari ko ya umite main iyanda kore asi yerengia tubwata mibaraba ya ina ende dari tuzasingi 102 and 70 cents
ya umite ya ngoko yere 02 rero branch ya kabere rero kwata uya bara barunge abakore mu gutoro rero obiri success baba kaka difference kyabo batwekera n'umubondo nyanzi timba uti ko nibare bakorire cyaba nibanywa lekibese abarutonga abantu buri totonga eka wanero baba ne rutata eka une yengencho abale mirane mugondo mukutanero legolengo umuya na ndebe setwaegwa abakori abagotokore gasi management for the management mobe buya mutware obo maene na ndimo to ekibese no mwatoire one kilo tutaitagende 300 kuchumuino ayino tutagete ekobulimi obuya na ende abasaba bakakrumonto yende mugondo tosumike kawa echa yakure ntobwatika echa kawa ari kana sadu bole mibwaito ekagwe yagalire twarulenga tugwarite twekururire bakato egera tonyora ekagwe yato etabesa sawa na twarigere ibitote totondera abana bari echa ero yakwete otogora tole pi akongo mugeni batabi nango togora tole chicha anye mbari kogenda basibo batabya maya ni ba tole tole bo sense go tatabi ngana kene ngango ero tole tole kamunyaga kana koreta munyana kumwetiensi eka akongo mugeni senata kwando totagete kaguyaitagendere ntotagete baingirie nyore ni ritucherimo mondo go jarato kumusamba karigere okongo mugeni ngoma tabiana kisi aseri abgatatige agenda barongeiga eseneti nerego etie bigo abolinga yecha yaito yachiete akoja gotabie samatanga akonya goetera rogoro muna likubusiro rogoro akiri mbago chacha boto chadegete Mwanjito Margeria na radio kurase county ya Nyamira kore ntukosikana oikase county ya Kisii nigati ya baraya bagusira serikali babolira abananchi kwenekya bunangwe soke bale na gusira serikali bunenchira ya moyo kwenekya bunangwa kabale ekura yo murwa wakora kuro murayibwensi ya Kenya uriyo rabisi buna egati ya anyariga kwenekya amagendro imiyorogongo ruagusi twetwarorira abantu bande kibago korerwa na itu tuwateba ni rasima abagusito kwera eserikali yekare kuna gotonye bitu gochisa abantu bande na itu etotonyerie rero igamuna bachira nimete biashara birega gweterera abantu ngokonye kabare uchumi ya itogo ikesu kama token kogorware iga abantu baninto oikatoga kare serikali eriero rero yagera twati intu tore echami ya broad based Monto tayora gotebi ngatubwena tikobera gutubwena tikorora kanaga wana igose koruga genda roduo goro moremo igokorendire risiko lyake so monto tato ngaina abagusi tochake ku isolate okani bantu mbatara ikiagara into tukate gutara no ina kare tugo takorie karuga kanene in future ko ikonya ara tuero sei na intubuya na bantu bande ne bisakubinde kwa hivyo leo tumekuja tuchange pesa na pia mchue serikali yatoreta neta geterora maiga na bantu bagoke oka turusia bantu abachibese batibese president wa korantu ko gokabiya bara basogotura bayi bamintu mwantire omo sike William Samoei Ruto agendera taparere gas paka 2032 mwara pingo iga William Ruto. This government of the day, it's going to be in place until 2032. Musidanganywe. William Samoei Ruto atakai serikali kuanzia leo mpaka 2032. Alafu hapo mbele wenye wako sharp akili kama mimi Alpha ndio tutatengeneza serikali ya 2032 and above. Igobuna umugusi gaki na basoroire. Tigatobere as a broad based government tokonye serikali yeye to support ye serikali na to make sure Buna Kisii County and Nyamira County is also included in the development. Saibo ere buya go sere bobe barenga bare tutandora asame go iga abantu badonya bare iga ngai more Wancho muligereri togotigana nayo nigo tokagendera sense mo ya Kitutu South ya somonogeri bwe bunge
Moses Masika wetangula litukuli goro anyartaka batebya bamenyi bechinseme chonga serikali ya Kenya kwanza ere inse y'uburayi bwa William Ruto nigendrete kolimia na asabolirie abananchi bechinseme cyo kitutu chache South gusire serikali ya William Ruto asikilia gateba nibige ebwatama ya gucia sumugusi ngaya kwane taya ekera barenge bakora gusangiriria gucia ase byombe inse y'umurobelio umanyekanite na empowerment gucia ase ebyombe byo oncho muligiriri tigatwigwe enkwane iyo ya Moses Masika wetangula kule kwetu au kwa kina Aaron. Ukiwa hapa, kura ikifika, simama pamoja. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Wakati tulisunguka, Kenya yetu ilikuwa na shida. Kandarasi za barabara zilikuwa zimekwama zote. Walimu upungufu ilikuwa at frightening levels. Kwa miaka 3 peke yake, Rais Ruto amepunguza mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Rais Ruto ameajiri walimu 1,100. 76,000 walimaliza. Budget ya mwaka huu mwezi miwili ijayo wana recruit wengine 24,000. Inafika 1,100. Miaka ile ya nyuma kila mwaka wanaajiri walimu 5,000, 6,000 kureplace wale wamestaafu, wale ambao wamepata kazi kwingine, wameresign, wameenda, na sasa zingine wale ambao wamerukia watoto na wamefutwa kazi. Yale unataka mimi pia nataka, yale unapenda mimi pia napenda. Ushuru unalipa mimi nalipa, ukisaidiwa nisaidiwe. Hiyo ndiyo Kenya tunataka, na hiyo ndiyo serikali ya Rais William Ruto inafanya. Ponjito Margeria togotikana nayo nigo MC bogodi ya Bogosero Muske Vincent Abuga ama mochiri mubunge wensemo ye bunge ya kitutu chache South Muske Anton Kibagende asikiria otebabuna niga mukwana obe asegeta sene kemo korende boigo niga muborire kwenekia buna uchari wikirania amagendero na bigo kubwatia ebikole byaye omubunge Javet Nyakundi asabolire mubungo yukwene kyabona ngucyari wikirani amagendero asinsemo cyayo mwachito murigeria tikatarategera chinkora cyaye omwe dijo ya Bogosero. Babu, tukiangalia sehemu zingine kuna barabara zimeendelea kutengenezwa, kuna barabara za rami. A very good example, ndugu yetu Javet Nyakundi, yeye tumeona akitengeneza barabara za rami. Ndugu yetu Javet Nyakundi tumeona akitengeneza madarasa ya ghorofa. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Kibagende pia apunguze kelele mingi kwa radio stations. Hakikisha ya kwamba sasa hii miaka 2 tumebaki amefanyia watu wa Kitutu Chache South. Ombi lingine ninasema ni kwamba leo asubuhi nimesikia akinitusi kutoka radio station ya Eges akisema mimi ni MCA. I don't know how I can describe this. Mimi kama mwakilishi wodi ya Bogosero nataka kumhakikishia ya kwamba watu wa Bogosero walichagua MCA wao ambaye ndio mwakilishi wao kutoka kwa wodi ya Bogosero. Kwa hivyo kuenda Egesa kunituzi kutoka pande ile, hiyo ni kumaanisha amekoza hutu, amekoza heshima kwa watu wa Bogosero. Kwa hivyo nataka kwa ombi langu ni kwamba ahakikishe ya kwamba ameapologize kwa kuenda station ya Egesa kunituzi leo asubuhi akisema ya kwamba mimi ni aka MCA. That is very bad and hiyo ni bad manners. Mwancho murigereri togosuka busyo nagosoa asechisemi chirikire asechi university bono niga aborokya ba university batabire nigo bagochikoba bakogendera numugirobo na nigo batabire nigo bagochikoba bakogania kelia batnyareko bagoteba serikali tirekirania amagani yuko ba enengo yabo na ndese batabire liteni eli bagoteba lire chimilioni isano ibere enugutakianda mbaka chia kanuwa manyako bakoirana se ebirasi gosabanyara kwa bakwira no guchikosomia abana bechi university mugiro yini gogenda to mwanchu muri go chake ikili ya eta na namono nigo bono bagoteba omu waziri wegisemi Julius Ugamba asona negati nakoganyana enganiyo. We have brought officially the petition to this August House because it is here where budgets and government money are appropriated. And therefore,
We must bring it here and ensure that they, as they appropriated that money, they must tell the relevant government agencies to pay us our 7.9 billion. We are not going to be slaves anymore. Yesterday night, I was told CS Ogamba was telling us to go back to work. No. I want to tell him, we shall not go back to work come what may. Yes. You must pay us 7.9 billion. Don't threaten us. Yes. Never. You also have our judgment. Yes. On our judgment. Yes. We have also cited for you for contempt. Yes. Let us meet in court. I'll be pursuing whatever you are asking the way I've been pursuing every other time. Is it? And you know very well in a contract, when the two enter into a contract, they must honor it. Yes. You know that? Yes. When the government heeds our cry, we will go back to class. But at the moment, we are on strike and we are not listening to any other quarters apart from our national office. Mwanchito maligeria tugusuka botweni gebarasa yichikansa ya NCCK yabonira abasaye kweneke bunangwe sokebere asobochoryo boke buli mutwe eri kweneke buna gocha bali gwaka ekura nabego kurigia oborai eri gocha kolenta moncholerie omwaka abo chirububere 2025 nebere mwanchito maligeria tukaturategera chinkwana chigati yabarai bekanse yo ya NCCK. Let me tell you, numbers do not lie. If you come out and vote and make sure you voted, you turn out in big numbers to vote, your number must count. You will be seen, numbers do not lie. So, hiyo notion ya kusema sisi wanarika tunaenda tunapiga kura na kura ishaamuliwa, hiyo hatuhesabu tena, tutoe kwa akili. Tutoke tupige kura, kura yetu itahesabika tukipiga kura. So we are saying, let them stay focused. We've just been urging them that do not let anyone look down on you because you are youth. But set an example. And one of the areas that you can set an example is by voting, is by registering. And then again, remain united. 60% of voters ni sisi kama Gen Zs, ni sisi kama youth. So it means that the greater voice and the greater change lies with us. So tujitokeze in large numbers. Let me tell you, numbers do not lie. If you come out and vote and make sure you voted, you turn out in big numbers to vote, your number must count. You will be seen, numbers do not lie. So, hiyo notion ya kusema sisi wanarika tunaenda tunapiga kura na kura ishaamuliwa, hiyo hatuhesabu tena, tutoe kwa akili. Tutoke tupige kura, kura yetu itahesabika tukipiga kura. So we are saying, let them stay focused. We've just been urging them that do not let anyone look down on you because you are youth, but set an example. And one of the areas that you can set an example is by voting, is by registering. And then again, remain united. 60% of voters ni sisi kama Gen Zs, ni sisi kama youth. So it means that the greater voice and the greater change lies with us. So tujitokeze in large numbers. Let me tell you, numbers do not lie. Wikarabo mwancho muligeli twakomanyiria aliagendete gakorekanese mambia bono lakini Diana egento kelindi mate go cyakera kitariki 29 rirabeli tukoria tikirimo eikiyegocha ekiombe kya IBC nko igora kire ebisieli byae na buchaki kulikia bakie kurabaya abasairende bali kwanya baganyete nga bagateba mbatete koleta maunjoreri une kanisa ya kwanire bono libagali yakoreki ya chire no bwate kura bano njaro na kumiskura. Okay umwancho muligeli igo egento kelitoga tebinga uchakire ikiyegocha portal gose mirango ya IBC nigo igoire anana mono nyaraka bagukwelikia buno mwake kura na egento naro lire Diana kurwa sama itwaro lire twatwarire aba speaker Kenya gusaba nogeli be bunge nene twabwato mugaka Ole Kaparo ngwa muikirete Francis Ole Kaparo nero rabete omo speaker asichinga kichitambe nande igarwe toro ekero buraibwa moibwa koreteki bwaherete tugacha tugatwara umu speaker guru Kenneth Marende biri italia ili gatatu tukalimanyira ni Otiato Marende ngakiyemo iboli ndi alenga sebunge batagete komanyanga obonge bwaba bunge mbara bibalense mugete yakora karamoko genda bunge ngutuka muri chinse mu kiribere kinene bali bale serikali na bali bakwamiria serikali timanye tigo se kera mu alinge skuru mu amanyete ngambale bali SSM ya serikali abale serikali bali
maybe na moka babange tarogi nkomanyanga ntubwata opposition kiara na korete history na neni korete social studies ngoko tebire ngantu bwate opposition iri kurigeria obukorere bwa serikali paka no nyene ji shadow cabinet ministers inchi akabeiroro mato Buru Odinga na bete oyo lero rumurai bwa basaya agateba da bete cabinet se assistant minister ikorugwe shadow minister asense mo yo kurigeria igoro yechibesense ya Kenya arengeke ganja lakini tali yaro mu minister pase lakini akogenda urigeri no ne chiri boti ganga ministry ya financing ya soki gaki kwanyoro mu minister of finance na opposition nebwa to mu minister obo okoligereria nga inkia mu minister yo bwa serikali yakora agokora bagatwara liswali sana libuli ria rengoro nekera chikure chiagetwe cyo mwaka bw'ikiri bubere na isano na ibere 2007 chikura kimanyekanite abantu basiretyo bugima nibe gasaliwa igaikira bono rende machibwa ngiraniro amire abantu banjire gwanga abantu bande bakanira machibwa embako yankirana yaikira bono bunge serikali ya Mwai Kibaki nere bwate serikali yakinte bwate abajumba abange ODM nero ekwamiriria serikali because murai bwense taruetie SSM yabo babwata abajumba abange bacholro mu speaker ogoruku Kenneth Otiato Marende bono ngurwana bari siginyi yakire eliya mangana ngano ni ntuto bwata abange egaikira rede Marende natakire bono go determine mbara ibara abange nonye parliament ya togendrete liswali ndi arengoro liribara oseretio serikali ya Kenya kwanza ba chiete bakabosibeke gambere go determining mbara ibara abange Marende took time na ndaga chakobaga umwana uyu bono liswali ngore bolia libosa igotu ndiringa omuspiko tubwato bono iga gwakira serikali campaign asagoteba emiroberi yabo nemia ireikira egento kirikia le dirubori getagete ko determined na anyare ko bagakurwa ebirengera libiyaye atabwa tibu babonde yakogera akeroro chole se chinko bachubwa ka campaign na ande bagotebe keroro muri fari oko bagatigati nebirengera libiyane mambi yabona ayenga kiroche na kongomanyete na hong sana keroko nyoranga kwachire koti muiboli abiboli okubanja bonse abayiboli okubanja bonse kwachire koti watebi wa mamocho naroro muiboli oyo makorete no muiboli onere musika inomete na abayino abaiseka konyora abaigwana ni natatu mu abomono na mamu mu abana abaibuna muibolete ogosinywa soko beranga yo ororio gotete akeigo batukarero konyoro le chinga gichinde kwarigerera gwataka koranga yokwegerera kinende ase siasa ya Kenya siekire I think twaratemire gwaka bitambukire bingi guchibosyo lakini ekero kurigerera nande tokoirana mo speaker akorekana ale bandi wago niyo gwaka campaign niliboli nene ebitabu bya history kambi nyore Moses Wetangula nga papa wa Roma kobo mo speaker olechetete na kuri birengera biyaye abalende nande no debating umuyale sana kerago so ano nyene libali alinge senate abero mu bunge na amaete kuri birengera biyaye na nderende ntumanyetie ingakyo kuri birengera ningakyo kabagatigati egero nyare kabagukogaya na chisemo ibere naboko nyora kende kiabeire onyore nga mambiende ororire ngumurubirio yese nyenchole ngeiga tingo nyara kaba tinko yikaransira lakini mwanchu murigere litwa kumanyiri alia agenda tegokorekana kurwa ase chinsemo na namonekera twarorire nga nigo bono omo cyobusongo se chinsemo chia Kisi na Nyamira asama tukabuga ngo twarorire mirobiri ebe ero emenene sana muso ndetu arajerusha mumanyi bale chinsemo chia Nyamira siasa utiandebe siasa ya chakiri campaign ya chakire kantebe siasa ya betire nsama tukaya gwangwiga tarori gati ya barai babire bakomera no county ya Kisi county ya Mera bakatwara no mugavana we county ya Nyamira na bakagweso keka kwanere gore ya gati ya barai cross county ya Kisi na guchakoma mochya usekumurama tarori gati ya siasa nchikendete kwene kiwa no ene tsukuligora soko manyigwanga na manga beteka kolekana tarori barai bari bakwegerera serikali babire bagwesokia bakurwe birengerere byabo
abantu abange bagabandete kuri ibirengera byabo bagoteba rende ngemirobiri ya serikali teli burunge abandi batebere burunge mugabano nyamira nera nakamokiri nge machine nera atakere ku yeji kokonya barweire rende tachieti ko yoyi nindo cheka iganya botobe comedian na taba good morning Diana na Innocent, nice to see you, nice to hear from you na intutu atebire Edwin Machaba bateba kurwa Kisi town go ikes kimu chebngombe bwonsaligo ebe gimutrume sibwakire buyambu ya mono omusoli bwegesusote abagusiga akitu achakire kungainwa gusi nabarayi baito tuachakire kungainwa igondo chenemeganelia twanyara kuba tukoigwa asabarayi abaikirane asomu cyubosongo na nene mono naburanyo nebirengera bya yakuru kubwatekana na ali agendrete asibono iga ekiamagia ODM tukulia rero chikoba gego sherekya gusigo chengere emyaka 20 kuruge chakiwa kiamagia ODM karagia chagetigwe na kero kingi bugate mugano wa musinini maite ne campaign ya renge ya yes na no waikirete yes na no yerning ikete yes no ngajibwana lakini ndota digo chaya mono kira ya renge bone campaign ya yes na no kware konyoranga bali bakwamiriria ogoteti west kulichiko ya 2010 katiba litu 7 na lipwansa ba chiete litangani ntunde ntangani okore referendum bagateba intu yaya ntuntu tagetichikeri bakaigwe kemenyereri kiabo gekoruguri tunda orange babanya China baruna bari gosira engakiyu gento gyalunga rasimu ya katiba referendum yu yabwate katiba enyi ya Kenya bakagenda nabaro bakayuri toke bone ngakiye ekere kampeni yale gokoru abadombali tamatoke Kenya badombali tamatunda bono bali bakaruo rakere kampeni yara bakerobelia around that baliba litunda bakaresponding into iguru Orange Democratic Movement Party party Kalonzo nagajete nera bakanyora mbabuga paka bakabitere liwo oyo ma ekimanyereri kiage kabali tunde limo oyo ndati litunde limo nenu bari kolenda litoke ba litoke loli asirete litoke li asirete bakagenda PNU bono kuruelia oroje 207 gocha bakagenda chikura bakoligia mpaka bone kiame kige kiresi kire igo kiabeire sabali entambe sana ebiyama ama ese chinse chinde boseno en Kenya bya chinchiri ya malieta bya ne kogenda bigotumika elieta lie gento gete lakini aba they went bold bagatumika Orange Democratic Movement mpaka bono igekera bono bakwinyure sabali yabo bakwinyura engakiba chagete mangana elia yokoligia egento iguru kwe katibenye chinga kichindo konyole byama bibwate chipunch People's Party Democratic sijui Action Party kwanyole lakini yeke nelitunda igoli yarabelira aime yense ya Kenya yiga nindo che Bonaventure mu bisaga tababwakire buya Diana na Innocent ata Bonaventure mu bisa aka Bonaventure mu bisa kurwa chinse mu cyakiro mu socho nonde imeyo murobeli ayiga nindo che umwana mitagurunga Godfrey Ongeri agateba is watching Diana Rango bali banyarika bagutulikira chimise chimambya bono tutaraso ese gazeti ke mtu shao tebabwakire bya baminto nyabutobe comedian wakire bya mbarikiwa Dennis Kukopai koratesha twabokire bya mbono mono kale kurwa mbona kale kurwa emirimo yae nabaoteba Nairobi bona kale kuri emirimo yae mbona soire asomoro birensoko bwakire na bigoroja sinyariki aotebanga kurwa Amsterdam Netherlands nondeme ya Kemi Phyllis Hayden Nyariki Maya Nyariki Anton Ragogi Kerbo Pande Elvis Opande Omongina Mocheche Ritunda Green Muikoyo Junior Richoni Mayaka Rameko Buda Nyarombe Kaka Junior Chairman Yechi Radio Jones Bunda Menya Bingwa Nyamori Mogadishu Sheira Kemto Charles Mamanyi Frida Mamanyi Jared Kabugi Toto Junior Justus Nyabuti Chachiro George nabega tebanga abo kurwa omonyenye na familia igena itambe bosamaro Nyamira County onkwaniri abantu bali ba bosamaro abatenga bakwaniri nabega tebanga nere omurai Simeon Yatuti aotebanga bwa Kirebia naboigo Christine Mora aotebanga bwa Kirebia naboigo Divina aotebanga bwa Kirebia
kurwasi namba itu studio na bego tuikaso mtandao ulio WhatsApp na tawateba butambe watuma ujumbe ya twanyara togosanga nere aoteba kirandensi kiyo musobiga swe video ya iri tukurigoro na yo gane ile cheswe aoteba ngano ayibwatete kurwasi Salams Club watching live na bego kuku Dennis kukupai kurotesha tumeamka tunashukuru Mungu na watakia wote weekend njema na itakuwa ni ile weekend yengia na ndo nyarego kwego kya bene nindo chega iganya butobe comedian nando ire na taba tomere amaiga gochia ase ombimbi one aiga didoche oyo derero kurukwa nande yairukire nindo choyo mogo teba nindo che patrome ya teba nga tiga ebi magega ayo tiga ayu magego mosolibwe gesusu kwana nganigo abagusi tole bwanko kongainwa nkagerete ga kwa nasomugano lya tebanga abagusi niko barorekane ko babwango kongainu timanye tingo mugusi nole ange bwango kongainwa gekogera ekororekana nende niko abaraya abagendete gocha se chisemo chagusi ebine birengereri bya bathroom asago kwanira lenda tebanga nigaro chengo mugusi nigare bwango ngaino nindoche Dennis Botange Elijah agoteba kurwa Kuwait sit pamoja mambingi ya gochia asabana ba minto gosabantu ba minto baibacho yagoteba gari Kuwait nero lekara alia Middle East asama butatu agatebi gware ngakia ya mumu ari more gonsomi geography by the aba Kenya nabantu bukwigene mere buri ya serikali mwalimu agatatebiga amabuta atokire Turkana talo oil amabuta agagochicha Kenya agaiga gakoyiwa aba Kenya emechando yabe yuchiko bagekoera no yini gisemi kituna ukwana ichi ya free chiko garaki ichigo toka chibwate nibo yakaba funded ntubwate natural resources ebintu birinya sa toete ntutu tabege tioro kubuka mambi kweunga nsa sore amache na aroro maete nona amacha yatukubucha kurwa chindoje chito talinje innocent nyabege tonya sawa kurwe bisimo go kunyeganga dige nandiro ngarende amabutana arto kale kuikuru chinse mujiri tuabwate ri finally ari kuruguchankama kare tuasomete ri kwale otenga mafuta gocha ari kurutu kwigwete chito monta gora ri kurutu no ri arwere tafu tukatebu yani bono tugochaka koya mafuta inse ya Kenya kero muntu gawe gutwara ubutenengu mabuta yuntu ana komanyanga ya koreti gochi yakara nantu agochenga kia mwako iyo ensenere korukwa Botswana yebwate igento ikorukwa ubutuki bw'ecyombe abago tugacyombe bunaba Masai chinyinge enyama bakonye ensengima nande bayiya amagena kurukwe Diamond ense y'umuntu agotebya ayokora umukyo university igogo somi bosa serikali gebeto murubeli ng'omwana akagenda university akagosoma gusa ibara bongo nda eta ku Kenya gangendo basomi gusa usemba ibaroro ataliyo mu Kenya bali naba Botswana igo imirubeli twale konyore bintu bitu biri tugwetenenera because ekara tugukwana mangane kaminaye abarayi baitu bali bagochicha batotebinga ki ebintu biri tubwate turati gabona kona korengera lya makabeso nyarebe achange nkorere gintu gete ebintu biri bitu tubwate ngakibigo kori boni ngani ndo chabaremi ase mitandao ntogenda tekona kubwati torago sento che tonyoro yo muito goche kwane robuli bwe chae ase nchira bwe kiranda yana tumanye ngaki echae yabantu baminto bakali kubo kamambi baso batulirimi ekerebe sirende yakire ngayibone goji yakera rende etali goikirana burungi ebintu byito birikali konyarekana buya ekora chino eneri itskuri goromba bete bagukwanira ekahawa ekemerigie kahawa nabono na uchi mutandao igoreke twari gusoma gazeti bado aba amurigeri yitu nabakubolia nga ligoririe cha ndiraika ebona sindie kali omaite buno mwakolio itana gutebinga abalimi abangimba bete bakwemurungania sana nekyombe kirigia KTDA bagotebanga tigike na ntengere yabona bo konyoranga echaero njana kubwikana buno uri nyora gari Mount Kenya buna banyora atari buna gusiba konyora ebintu mbiroro mate koligere tole bintu bindo oligese koligere oligere ligusi chi factory jiri korengani okonyora nabono nkai munayigwete nyamira yaminya nyasiongo yakarure bona mate nyasiongo ase mwako kabere yakabwire factory ekorukwa Nyangoba Nyangoba buna chingwana chigokwaneka Nyangoba egere bosyo
Nyankoba no mwako ita nyankoba njabwete nyansiongo aya kiamo kamane karoro astua chiete tukanyora bangina bakorira bagoteba nga yaya na liyo na toyibekire ransi kubuno ibintu mbire tutete kumanyanga nkieke gekogera etali kunyarekana ubulimi ububwekane chibanda jiro chiasoka ligori kweigwa chiabwekana gerase ngai gorogoro ya 120 manya nandu manyi chaye iko bagotore enkoro to tebe matabere ne enkoro mwana umimbo amatabere ne enkoro bono baro no na gotebe enkoro yemo na matabere ne enkoro rende lakini rende na rogo manjiro goteba chinkoro ibiro be tero je to ndio tare gotore chayo tebe ya abuda ya da enkoro bere jiyo na matabere ne enkoro lakini kwa nyoranga bagotebanga igento bakorigere kera bakorena ne bonus ne quality okay equality ibono nero tutataitso chikomo tuchisomanya mwanchito muri elianga echa egwatora no yo monto yore mount Kenya tora ningira matabere ne nkoro ingi equality yenga kiwe kaya change akuna otoda itolente akoro kwanga scientist bono abagi mu agriculture yaba gutendera chichaye ose agriculture extension officers bechai bato tebinga equality yenga kigo difa umulimi ole gusi no mulimi ole Mount Kenya by the way ebinto bikwa baro tali equality yoka negento gikurukwa emirobeli you know chi factory chinde echikale ko yemete kurwa satambe emete yosi chai eyo chako kobeligwe sie chai emete yonse kare go chicha umanya dayana muntu kubikirwe cost no mulimi baga chietu bakaguru buri masigete na aru buri mobo kwanyora nga chibese echichiri bagurete na no mulimi go finance buri mobo amare monaguri roko nyora yanda kare naro jetiba nyetirende factory ngukwana tuchinguma nkoibo ende kwanyora ibinte byachiriko emirubili yuko beka se factory ya nene mono barangikiria korekana ama berons na harana bire boyo neba no burayi na baro bunkorango kwanera baringa ekero gukwanira chae kwanera naro wa director abarayi bari be factory na baro bungo determine baringa chikiro osekiro irenge gochikocha wancho muligerelia igondo che Godfrey Yongeli atabwa kire buya na Ensoko TV. I'm watching live from Kurwarwai ninture familia nebuna Josephine abana bane akoteba Fabian Boniface Priska Sisri Mwagari family Kurwanya Bios village se na ndateba pole gochia sekenyorukia byosi asoko musiria umungwana ya maselieta basweti Yongeli se okumusiria ase familia basweti Yongeli asoko musiri umungwana yamo aselieta Evans Nyatungi matasa mangana yogo teba umuntu sirete kera kwa kolira mama choto gusaba igona tebanga pole gochia sengeyo ne familia basweti Yongeli sireti umungwana yamo aselieta Evans Nyatungi oyo gatugete nyomba ga sireti ubugima bwaye asenchira yobo tutukano nindoche Linet agateba live kurwa chinsemo chia nakuru na nindoche Diana nande yirukire kerachi irukire ngoirana nana acha gakoligia ekogera na sense mu mutandao to kubwatira kinende asenchira yobikira no moncho muligeli ntoroche mogendrete gotubwatia asenchira engia oyo no musori we swata ya kase ni bwe Nsoko ne Nsoko TV uborusubu mubusi to baisago kuna remote p umusori we swata ya bawonde bwe sta basago kuna remote aiga ne Nsoko TV moncho muligeli Nachiga chito tiyengo manchito megire gende toma ujumbe na yose como soribeso ante betingo manyete Diana indagite moche igana kuru ote bienga inga kitu tara ikana kuru chise mochiria amaboni kamina yungu igonta gete moche bakaga actually tote bien manager ito ntulichiko na kabera mauka ndotake tukubwatia bwa sokoro kuburuga chibando na itu tukwane gorumaeka kebatia ke mitambe ya yoro tokore shoko na gotore chai because tu atabete yugini ya utete koi no yani ntuto na gotore chai toji chabu tigatoka ndo mutu mokomoke Diana ni ndo chinya buto bagoteba atugo popote hapa ni Nsoko TV na ntuto agotebiri usigo aigana Nsoko TV
murubeli nesa kubwakiriria Italian Innocent Nyama na njuma njito mwigeria rieterendana ne mochinga kishina to kwariga ne na sense media yechiga seti tunyari to kumanya ari agende tukwendi kwa siga seti ya The Daily Nation, The Standard no mega chiga seti Chelsea na kwanyara gukwemanya ari agende tukwendi kwa rieterendana ne mo genda gutuma ujumbe ya gase namba yetu studio 078 marakabere 6 maragatano na 3 namba yo moyo asumtandao Facebook no tore na Ensoko TV no to live na bogo YouTube chinga chiribo go to TV anga genda go to follow na bogo genda go subscribe nya to naye amo Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no gwechorera se showroom yetu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagwisirwa nkondi fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo aserigurirense ikaseduka ya Uru Superstores asomo cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonken Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimi namba 0111161500 kusetome email info@orusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Oru Superstores yonyore vintevi. Nugari tiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane cyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'ubuya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo yatente umucyunyamira samange tuakerisi nigwetire namba 0714213424 Asamaria tankoro kwalis bosibori igaiga no Viki Hardware egotokarega tente uko bari gani mwensi asamagoria rinsi Nyagatari robotamero chinga kichoborere kolende tarikire nyagatari erabo botamero asogoko bokali ubiya bwekerengo kiguro otatiga Akasims Hospital nigo tubwataba nyagatari bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga nechi machine chekerero obokole bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy eto nigichire amariogo
gutumia Tolichi Insurance au buna SHA, AON, Britam, Naboigo, Trident, nigo tugutoka nsemo ya magina. Tuligerenetie negete seni kiabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342. Kose tume email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Nunga ni tisemi chebi koro eliko genda nuko gani gwechiro. Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao. Nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatiyo chinde. Abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help. Nechikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi. Nigo tugutuka asama tabekani ageteri ensemo ya Kesu Kisii County. Asamange tuhakirisimi asenaba 0757331085. Kusetulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com. Samalieta ngoro kwa Jackson Omae, Yoando mwalimu Mokonyi, Deputy Principal at the college ya Liatirimba. By name, I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Muligereri Nensoko TV umurobeli Nensoko bwakire na bono nigo tokoso ase gazeti elitonyaraka batokora narali ale se gazeti nizitaka kianda chelde mambi ya bono ense ya moya bono mambi mwancho muligereri ase tokochaka ne gazeti ya The Standard bagoteba nense ebwate omuchando asibagoteba kanisa ya Anglikana nigo bono ebutukane tegati asibagoteba gose yanyareka bagego kikubuturana gochimena goso ase serikali ya Kenya Kwanza asibanyareka bakoyeraga ebyara asikili bateba nigo yebisete maega ya gotumeka chi statement gose statistics digitali gokonya kulende ekero mwana inchi agendete konyoro muchando aya nigatebiru no mubishop wa manene bwe kanisa yo yegi Anglikana aselieto kurugunga Jackson Ole Sapiti asanyareka bagako ruwa egento gekurukwa ugokulera gochi ase serikali gotiga kurwa egento gekurukwa chibese chinge chiri bagotume ko murubiri yokurugunga empowerment na akera Kenya banyarate konyora bagendete konyora muchando bwa kotanyora emirimo nanene mono obugima bogendete gokonga niga bono iga samatuka bwango ekiombekia Infotrack kigonyara kabage koligereri igoro ye Abakenya nkibagendete gokolige gotebanga nigo Abakenya 52 asemia bagendete goteba ense ya Kenya nigere asoborosobobe ani ense ya Kenya igere ese balembe asagoteba niga Abakenya bagendete wakaniwa ebango ya igoro obukurumini goboligoro na asencherelia umurubiri bwo kurubo rwalia oge uregendete kobo mubemono na abasa bange batabwati egasi gose batabwati chigasi igento gekoro kinga nigo ense ebwato botentereku etali asarunge mangana yini ukanyora ACPG ya kane na anana mono ebinto birie kanisa ya Anglican Church of Kenya yanyariko bagegosoka kibusio gwetera somo Archbishop Yokurugu Jackson Ole Sapiti igente getagani no gukwanere igoro gwo kuboru kwemeremo gucia sabasaye
igento kindi gya kabere kiringa okubwatigwa kweli chuko no borai na nene mono igento ikuru kwa obukurumi na nene mono uchumi na asibakuligere liboigo obugosikwa kwa obugima bwa mwanya bantu na esikogochia asa abantu bene bali okora sense ya Kenya sibatabira umuchando uli ogendete koba omonene asokoina no burwalia na muchandonde nigore asokurwa chisemi gochia asa abana aba Kenya na ekanisa nigegoteba nigobono iga nonye no obu mirobelio yokora ekanisa nere bwato muchando na ndamono gukwanira obomo no mulembe ase chiamate na siasa yabono igo mwanchumuligeri na bukonyora oroboti urwo ase gazeti ye yunana ndamono orubwati ku page ya kane igo ekanisa ya Anglican Church of Kenya nigo bono yanyare koba kikubutura na gatigati na gosoa uburai bwa Kenya kwanza asbaba muchirie ase amangana tali burungi nabigo tugochase gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu engananira yogo ichania sana aso muswati yo mabeteka gwitwa nabigo kubikwa bune paseri ya segari astokumanywa ni go muswati yo abeteka gwitwa Samarita Hana Wanjiku ari myaka 30 ni 53 asitogotebwa nganigo omugako yomo abete uyo bakagirite nganero mugakoe abetega kubwatoka omubiroje bune paseri go chiasomo rundi egari akamotebye buna asinara koyo ikikolende tabetega komwa drive ye enamba yaye nigabegete hood abegete bakomotwe bisetie asokomanywa muna nigo omurugi oyo oye irigo muswati oyo abetega gwitwa Hana Wanjiku abireka gutwara esegi ye ya nyomba no mugakoe asokomanywa buna nigo abwata abana batatu isiko ye nyomo yaye na ekeraso asenyome ya kabiri akanyora abana batatu abo bwati myaka 22 myaka 22 ni myaka kianda estokumanywa buna nigo aberire gagwa semetinyi 3 kurende nigaberika gukora imirimo ya yase chinsemo chigia cheke merigi cha barate basare gukora njiri asakuru kwanga njiri village kurende muswati mwabo gaotebanga niganyo toro botyoro ingo muswati mwabo ontokire asigita sini kyabanyanyimbo kasiriti bugima bwaye kurende abanyanyimbo bairire getambukiro yogo chakyo bunengia asibabete bakobwata omurundi egari yo eriyo bachako bunengia century abene mugano yoko nyorase page ya gatatu wasomo rundi egari yo atebaninga etusiringi 500 abega ko iromo paseri yibonera maitine paseri tari monto itire abega ko yeira asinsemo ichya atebetikwa go chikumera no monto njira akagune namba yo monto yo korende ekerachiko ganyaga gwa kanyo monto yo amwakire simi akara ikirega gutachitwa kirusimi korende igotoro konyaro mugano yuno yobo cyane sana ngarero abantu badungu itabara abantu baba bekabune paseri egento maitiye ko bekwe paseri menesimi nabo igo chiguni chianga lakini nandike ntegenara kewete matukoma kega kolene nande bono nigo kyabiri nandike wesokya ingana bo monta wito monto amobeke mne paseri korende oyo omorundi gari yo nako tigento ekia katige timobero yuga watame kyara tamaite no mobere paseri amaite akayira bake police station akayitigororo eriyo abanyanyimbo babe bakonyoro monyene umusigo asokomanywa bunani ko ikiraboni gani go mobero yiro ase chinsemo chenkendu ya gidumu ase postmortem ego chiko kwa senchira ya bene Diana gentongere bateba ase munu bweke songo lakini tiliko genda asu munu bweke songo ne quote ya rore batebanga dituko inyanga wikwirikira umuganoye goso umuntu abwato muchandoye naliyo kumanyanga umuchandoye nga kyule asenchira ya bene asepeji ya kabere ga gazeti ya The Standard bagateba bali abana babo babete bagosira gose bali banyora umuchando bwo gwitwa gwekera abasayi bali kurubekana ba Genzi imense ya Kenya umwaka bw'ikiri 2024 no mwaka bw'ikiri 2025 ni bagateba tobeke bona se committee eliye konyara kwa gekurwa igendo yekurukwa compensation gose konyara kwa bage wakana abakenya bali banyorite umuchando ekera banyarite kwa bakwanda sokurubekana bagateba tobeke se committee taliye committee to ketabwa timuntu ndebwensi tobeke tobwata maganita century abene asbagateba chia matechia abantu bali abanyarite kwa bagose bali basireti abantu abancho babo ekera bali kurubekana umwaka bw'ikiri 2024 ne mwaka bw'ikiri 2025 nikabona beso kirina
kurwekerero gochia ase serikali ase bagateba anene mono osogota soigwa ase committee elie koragwa na Professor Makau Mutua ase bagateba bono iga tibarara kende gionsi kurwaro na anene mono bagateba goikera bono iga ondete yorangeligwe committee ni gebwate aba member bare 14 ase bagateba abanigo bachoretwe liyo banyareka babakorigereria ngaki bachikobeka imiroberi yo gwakana bali banyareka bakonyora umuchando ekera aba okurubekana kwa bete kwa umwaka w'ikiru 2024 ne umwaka w'ikiru 2025 asaba Kenya bange basiria amagimabo nabono iga nkwane ya moyo muswati ya mugurunga Edith Wanjiku na uyu umwana wa yeo kuruku Ibrahim Kamau wanyarituka bagoitwa chingakia kera bakenya bari korobekana nigaboriri bolinga inkie kogera amalieta atararwegwa yabantu bali banyarituka bakonyora umuchando uyu na agateba goikira bono iga muntu teyo kurwa serikali umwakire simi gose kumuboli kende gionsi gose gochicha gosaba mabera asogoitwe ku mwana we sagateba nigaroche nigobono iga serikali egendete gukora egintu gikurukwa egosori gochia sibale na korora nigo batagite gutumika egintu gikurukwa committee yu kunyara ko bakweroserie bichingia kurinde bagakora egosori na barabwe swateba eke gose oyo no murubirionde o public relations yani bakora egosori na intwe bataliko nyara ko bagakora kende gionsi gochestole asa nyara ko bagakomochie serikali ya Kenya kwanza na bogwe somero mugano USPG ya kabere ndararworo Diana egerengo tigena yo kwana kurwa se gazeti ya The Standard ya The Nation aigese page ya kabere se gazeti ya The Standard niko bagateba abakagerwa gose mukagerwa oroche kanete ase omtandao kakotachira inse ebandere yense ya Kenya niganya tukaba gakubiye kubyara umwana uyu w'imyaka 15 nebere nigo ari umwana umumura uyu nya tukaba kubwatwa asikiliyo tebekana nigo anyara kaba gakororekana ekera inse ya Kenya gweterese club ya Kenya Police bale ko gosoli na Mogadishu FC gaiga Nairobi ekere engoye yetaga ndabuna yaga neirie bakarorekana bagutachira ebendere inse ya Kenya gintu gikorokia machayo madeli chikuli ya Kenya ligoteba national flag yesikwe kware konyora timbanye tigo sera yarongo bwatu bantu bakare kware konyora sirimbi ekere kubuga chiabere gose ne chinsa 12 chiamagara gose 11 chiamagara baba dirie ebendere kurusigwa onye kware ngandonsi gogotenna attention lakini siku hizo ngora abantu banalire bagotenena bari ko banyabatebewe de maete ebandera liri kare erusigwa mayotoka naliyo gendete jaro naonda iga ya center ndandira ligo rusigwa ndani ayo nabo kanyara kabagwe somera oro mungwano yugo sakamura kwa kamo scenario chino nyini goro serikali ya Somali itukulia ita banyara kwa bakorwa igintu yote bagasaba amabera gocha sense ya Kenya asogatebege korwekyo nigo kiarorekana senchirembe na nene mono bagatebanga nande bagatebanga bono lende nigitakire bagatebanga banyara kwa bakoegwa libaga yugo chiko sigaba sai babo rende bono rende na buruche ngebendere ya Kenya nigente kuende kolendu sana lakini ebendera yensi ndio singaite na masikani rendwe bendera bakirendwe ukirendwe na kyogoro no yekera umuraya kure kubikirwe nusu ebendera ni bwate heritage yaitu bantu identity yaitu na into na bantu bale bagoboli eliye mwamune yaki bamanyira nioro babuli machani ne yaki kabichi kwanza karata tabienda bunkie ko omorembe green ngete namangana ya vegetation kuna toko na ko ibitana obole mibweito bamindu na bwagarete bija ibimeli byeito tumanyete nabantu bubuli aya black ninje aya no black wancho muligerelia bendera yensi ya Kenya sikwe na nana mono umugano ina bwo somera wakamuraku ke miaka 15 nebere kanyaltaka kabwate nindo chega igake batinata ete kunyelia matemti ngogenda abunjake kuchirubili korugoro chance Diana Ntebi narali ale tese gazeti ya The Daily Nation ndare kaze gazeti ya The Daily Nation yangu irani azike bati ngotebi goriye bendera ito ige ntontine so mirikuru ase bendera nandege ntomo Kenya omwanju itumugirera baitu kumanyanga ebendera iri ya Kenya nera identity yaitu naba Kenya namane
ekero nonyena abantu bakogenda school gali bakominyoka kwarara buna baba fitro teach kipiego ni gali ebendere likaba kuminyoka gine ginte gitangani babwate koboko gali okonyoranga ya irukire igomwe nawe naba bale gwaketege bendera yaito for me nandi kurwa sinde kerengere kyanenga namamocho tiga tusikeci bendera cia kirense no nyene kara basaye bachiete kurubekana ntwaroche bakubugulie national flag a national flag nege ntukere so close ge kubeka abakenya asobwamo kia babwatani kia orokinga igotura asobwamo lakini ekero konyora togochecheria bendera yitu inama gosa sana nama mucho na gechigo lakini nete itingechigo mono talia byo gejiri bakenya niko banyara kwa bakorekana so mtandao baidhi bakenya tigambatebi abakenya mbanje tense yabo onera batangite sobo ndio bawe gakora jora bagura kulira igara kile bakenya mbanje tense yabo inkagitenga bakenya mbanje tense yabo ngwarora kera chani yaji cha injira tu asega chitike paka tutete ko soro bago toso imetoro mupira bakenya Wakenya mbanje tasa. Nande tukagechukua kera tutakwe. Iyo mana tubwatira Tanzania. Niliyo kutaka kubeka Kenya bosio. Esa ulituanje tense ya itu. Tuanje tense. Gatusikie mutwe mwanjito murigereria kurindika tugukwanire bendera na maine bendera itu tigesukwe na kekagana na kera mura ibense ya Kenya chire skali na bakorange bendera itu neroro no na bakenya kira bali no imichinse chisiko neroro chinga chitogosika wikaso murubiria omuyosha Social Health Authority tokumanyigwa buna nigo Rotich oyore Andrew Rotich orero modita abetega ko gagusirie mirimo yae tumeto sindatebo gusirie mirimo yae nabo iko asitokumanyigwa buna yemagega yere goteba buna abantu mbaroro nabo iko chinya gitari nchiroro chitari chiekene abantu mbale babwato bokurumya somoro biriro Social Health Authority nabo iko chinya gitari chiarenge erweyemo na chimi sato chiabete chigotereni wemeremo yabo kurene tukumayigwa nga Andrew Kipkiruiro Teach boniga nigonere atabete gati abalia abaguchikwira na semeremo yabo yegati ya deputy directors na baro tukumayigwa nga Ruben Mutura uyore county coordination and Halima Gurai Sani provider management negati ya abalia batari gocha gosoa asomoro biryo recruitment ase entunde ya kabere ene bone gazeti oteba inga gazeti ya Today Nation yoteba nga ya Jozi gagocha magega yere goteba buna serikali na bagega tiabara ya somoro biryo Social Health Authority mbabu atokuru obukurumi na bego chinyagitali nchiroro chiko eguchibesa chiko bwatu kiruchibesa lakini tabwati obukolera chinyagitali chitayo chiko se fake Ghost Hospitals chikabati goterenigwa banyora mangana yo ase page ya kane irunyare ko kwimanyia amange mwancho murigereri nande ase page ya gatanu limo nigorera bagoteba kiamaga ya Jubilee kebugate chingaki kyoko nyara kaba bakonacha ngaki baguchikoba bakogenda busio bagoteba umurayi umukuru bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta nigachikoba gakora ali tukulia rero abantu bakuru kwa ba delegate bekiameki ya Jubilee elibanyara kwa bakoligia enchira bakogenda busio baswali bata mustakabali mpya bagoteba ekiama keligia kabere gikora ense gutira asumurayi bwense umukuru Uhuru Kenyatta Jubilee party tukulia rero kunyara kabage go chakya ebare nyago chibusio akarababwateli tukulia bene yokoligerelia egento gikuru kwanga ngakibago nyara kababa gutwara uburayi bwabo litukulia rero nigo bagoteba lirelia bene ekera abarai abo bali bagotoka ase SME ye delegate oseba bali baguru ku delegate bachikoba bakumirana libanyara kaba bakoranga kibago kora egento gikuru kwa en umukutano yorero gosogo umirana kwa rero nigo kwanya tukabaga gukorwegwa numurayi umukuru bwense Uhuru Kenyatta asanya tukabaga kulika lituko lyarenge lya litalikisa tocho mutienyi ukianda mwakoyo sagoteba nigo bara bakumirana libanyara kwa bakoligerelia ngaki ekiame kigende tegokolia na namono banyara kwa bakorora nonye nebirugo biri bitabwati amabaga y'abantu gete banyara kwa bakuba bekoro na namono banyara kwa bakoligerelia emirubili ye kiama kyo kiabo nigo bagoteba nonye nabo nigo bara manyire kiambe kyo na ande nigo gitagitego chakyo murubili bwe kwerusia korwa asobobo bwa Azimio aya na totebi juzi yanga reko jora bantu bakumurangeria Azimio matenje bono hamwe ateli etali ya AI
already ande tateba bono nkumutu represent tore ikiagera bono yokwenda okuyaya twakani utakere tumwakira wale simu aire so muligere nga yaberete kebati totete komanya ai nga yaberete ngomwakira tole simu kuruga lazima tutamupigia aeleze mtazamaji yere nga yaberete ikiara bono kuligitore yayo mungao baro chonye alibani barente to omu minister na intubona to como rustore to mwa mungu anale maiga tukuruka barbecue na bako ta ko bule nyenje bono lende swagateba bona barai bonsi bali banyariko bagachorwa ase abarai bonsi bachorire kweterese kiame kikia Jubilee nigo bono bariganiri banyariko bagwikira nororo ili banyariko bago kurwe gintu gikurukwa enchira ya busyo gucia nga kikiame gekonda hamagana ni gatebetwe no omuliki bwe kiame kyo bwe kiama ya Jubilee okurugwa Jeremiah Kioni Diana kwane tu ana magana ale page ya gatano narimo timanyeti umusikemati yangiri tukulia rero munekera ko genda gali ase ekiame ya Jubilee because abasongo ba stakes are high yani nga enchire ligere na barase konyorana no burayi bwe kiama usachorwa umukonyi bw'umurayi bwe kiama maite Jimmy Yangwenyi rero ringe deputy party leader na hora nyore ngwirare ribagali ya Jimmy Yangwenyi because Jimmy Yangwenyi na chitaka barakana kako genda Jubilee ndenere yachite lakini ndeke kigambero ngiyachite gekatebanga Jubilee ne yemo yikorawa no murayi umukuru wense Uhuru Kenyatta gendo ndamanyetinga murayi ito bono gekora no mugusiyale Fred Matiang'i na akaligeti bajumbe bande ne abambali bale kurwa nonyene nsemo ya serikali dabande iga atebe nga lero nkobe gekora litukulia bene ukoligiba muramino bagakobe gucia umuyega bagotebanga muyigonde bonsi ebe ne nyangi ebe na matemo chokora ebe negenteki ya gusekire enda teri guca yababuya nandi nire byo ende nabantu bamino nonya niche garango jikonywa mache ngorangeli ndeke bati mbugati kurumaega na ene class no ene kero soka kurumwaga lingote yoro monginara okoba wikigeita na kwaza kuranzio miliora muna lingo jamambi oranzio milinga gimwago ingire third floor na umanya koirana mwancho muligeli aigana Soko TV togandate kuligelia yali sichi gazeti ayuna yabateba nigo bono nande nindo chega iga ase page ya gatano narimo ase siasa bagoteba neli tukolinene anene mono gochia se kiama gia ODM bagoteba nigo kekonyara ko bagikumirana ase umuchi obosongo lies bagoteba koserekea gosego chengire myaka 20 na ase bagoteba nigo botutukanu nane mono liberera lirigoro ekera bono omurayi bwe kiama kia ODM akora umuyega bugo chengera emyaka 20 yekiama gia ODM nigo bateba nigo bone etaro yaye yachire maega yemitinye menge ka keranya tukabaga gwakirwa eliogie keraikerente ase umuchio yobosongo na namona sigesi egetigia gusi stadium umuyega no rengo rankagerete shabana yari kwani veili ejensingi enya osebi disad binde byarenge biya tukarora ka gwakirwa eliogie aswagateba na namono ese gazeti bali getenga nigo bono umurayo yuwe kiamagia ODM akogenda ase ensemo ya gusi iya nyariko bagego sokilieta lia oyo kabere umu waziri bw'obulendi bwa Fred Matiang'i na namono kuligio burayi bw'ensese bagateba nigeta keri chikororekana inkikelia yokorekana na kororanga obunyamasi bwa Fred Matiang'i iboberete ekera omurayo yibwe kiamagio ODM akonyaraka bagasoa ase ensemo ya gusi na ande bakoboliga Matiang'i niga beire umuruoti bweke sakukyo mugusi koba a kingpin omwanchu muligirira bwe somera ase page ya gatano narimo ase gazeti ya The Standard orore amaliganyo nilitukolia bene kurwa ase enseme ya boso nande mna twachite te yo muligirira itongari tukolia rero na mangi tubatasegeta seni getu ya Soko TV kurase county ya Kisii na boigia bono tutebe gusi ikiara kurase county ya Mirango bara enseme ya Gusi Stadium na mangi tubwate na basaki baito no bare gali ngocha kwene kyabuna ngokera bare gali banyari bagoterentera amangane ya masema ngari tukolia rero oyu Joseph Chweyo gorwe kumwagira dolezi biwaza toyate kumanya yakora njirete togo nyara ko menya njireye tumwagire simye ya mase ya mato tebinga yaberete na ningi kegendrete korwa asenseme yu ya gusi asenchira ya bene ebeji ya gatano kabire
maitigo se Diana wasaire se gazeti ya The Nation otetebi mugano norega igabu munyanyimbo oyo gotebekana osiriti bugima bwaye ase enchira y'ubututukanu alia kera ari kuri uburendi ase ense ya Haiti oitwaroche okuru Kabiru se bagateba maite asaba ikwe bagateba Kabiru bateba Kafiru Benedict Kabiru oyo nyalituko bagaitwa kale ase enseme ya Haiti ase bare gukora uburendi buri bukubwaterana n'echinse na mono familia yabo nigo yamanyanga Kabiru nigakwete kera omuraibwense arwenkwana ya bene kare asomukutano yomo New York United General Assembly na ase omuraibwensa anyalituko bagakwana elietalia Kabiru kwaba oyo mubwe banyanyimbo bali basiririe obugima bwabo aigani ndoche omonogeli bwanyanyimbo aselieta jaga mushiri agoteba nigo batebetia abanyene nande bagateba nigo bakumiri kora abanyene bawe soki bagateba mbanyiti bangana lakini bateba tiba konyerende mbarabuli bwana namone bagateba nigo bagendete kuna ko roranga ki omubere okabiru okonyara kuba wakoretwa imeyeliroba ya Kenya mugano uyu ni gore sepechi ya gatano Kabiru nabo igoto gukwanira omugano uyu Kabiru Kuria Benedict no ara gazeti ya gatatu ase gazeti yetu ya The Daily Nation page ya gatatu no rongo kwanira urigoro yugo kwa yasebatebire buna abanyanyimbo babete bagwikana ase nyumba yabo bakaba bagukwana ne amate yabo ase bagoteba buna serikali nyabaite nabatebete ngamba chigokora obunenge asenche yabene nabo igo bagoteba buna igo bamanyita mangana abno mto Innocent yatebire ekero muraibwensi ya Kenya abeire kagukwana sinse mochiria cha United Nations General Assembly nabo igo asibatebire buna talibuya esekali yabage ko gacamangana baba bako yara wetira omutandao asibabulire serikali kuchakia obunengia bwabwango eribanyale bakonyora obwene bwabo konyora mangana yase gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu nokoromo nginoega Jacinta mamu mwabo Jacinta Wanjiku no ebicha ya irega babwate ebicha yaye Kabiru matter of police officer Benedict Kabiru Kuria nerumo nginoe nande babwate ebicha yaye gagu nabakonyora mangana yase page ya gatatu nabigo manchito mulira chinga chito kusuka mutu na wikase kiombekeria kia IEBC asegi atebire buna nkiriko chiko chenche gose wonchoreri ya ichikolinde lyonsi mutwe yobochori bo mwaka we chiribubere 2025 na ibere asibatebire buna bahisoko chenchiri chikerio nigolira idegeka ne chikura chisire wika nabega asibatebire buna lichikolie serikali gose constitution terigo chikwanchira nandi terikwanchira ogonchorero gweri chikekyo kyagera ne kwira chingaki nandi nigega ne iri abajumbe baikaransense bakwanire nabo igaba Kenya banane ebirengerero byabo ntobarochega IPC cha person Erastus Otekoni oyine Erastus vice chairperson Fahima Zubeda nomo commissioner Alutalala Mukwana na Ani Nderitu ngiri yetali kigusiria abagayiganga nasoma bya sana lakini natemire no tebicha yabere gagu asekyomeki kya IEBC gekwanira igoro yo kokora moncholiria yo bakinya bataite bakore nabagegati abarai kore yatebire ngankirgo chikunyara ke okora amoncholiria yo kyagara nigo arairegeka nabayikoli chikolie constitution goika abakenya baro ibirengero byago nabaigaba bunge babe bagwikaransa nabegogocha namachiwo aso komenta Diana ngoyugo nonyene kanisa bagoteba ngatiganda rwo komenta nekerele senyo kwanu ase page ya gatano gatatu ase gazeti ya The Standard bagoteba ngekyombe kike IBC niko bono giatebire ngeli chikonyara kabagiye gwata chimbebe mpaka chikura cyo mwaka bw'ikiri bubere 2025 na ibere cyakorekanira ase bagoteba niko baganiti billion billion ya 50 ibere ne sano na ibere 57 billion eligo korobo choli bwa Kenya ni bokorekana ni chibesi nyinge kagere to gwakoko niko kole bono gochia so gwakwana ne mono muwakili na rukora chichaga igokorukunga otieno mukaya na bwate genta begete goseki na begete busibeke gambero asana ne mona ari kubolinga constituency go sense moye bunge yabo basi enyare ko ba gekobagwa kabire
agateba nigere nene mono lakini wono roche kiombe kia IBC gia sokiri na goteba nke guchakia umurubiri bwo bagachi mbebe abande bari bagoteba nonye nichi county chimentwe abakuria mbateba batagitira barabwe yabe kurukukuria county igo na ande abande goteba bari tuchikei one kiombe gia IBC gotera somo chairman yo bogose umunyakiro gobo kuruku Erastus Ethakoni atebire tekonyarekana asiboni gagoso senkwana yo kurigerera ikimbebe asenchira yoboya oncho murigereri buna Diana batebire nabo wesomera kigazeti kya The Daily Nation na Standard nchibwate amangana yo elio onyaraka gokwimanyira tokoirana ngonyaraka batore tokorora buna bona maremo achakire kubura ase chinsemo chia Nakuru egerenya ncha ya Lake Nakuru egendete gukina macha egendete kobeya na koira amarema mange nabantu bagendete kuba bakonganya kurwaroro moncho murigereri amangana kurukunga uyo wonchoreri kwelire nigagendete kale tumuchando yo ase chinsemecho tigatogenda mutimo komokya tokoirana togendera busyo ditalia nino sentinga Anchire terende na ndemo togendera usanga hase seme yetikaseti Nabali b'Chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananye chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya nguriole bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge na bwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu buchakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aselibuli uraikeri nigo tukutukanye muchune mera no bokole bwito no bwokobokera twakirisi myese namba 07 02 66 9403 Eye Soki Electronics ibyo muchonya mera mwezi mwariganye Nuga nikiskuru asomwana arakora ibya asamasomo nechikosoli tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kugenda namaganyo CBE nguruturo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tukutuka Nyamira County Anje Dr. Stanislaus Misati Inje Director ya St. George's Nyamira Academy saba ibulinko bakram yamono asaba no mo na turetera ande ko basaba mo vendra turetera abana kiagre skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso Asamange twakirishimia namba 0722 73 4583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde
ntubwate phone accessories na boigo ntuli ne chibundi chikorosi bintu tokonia ninchu wenyorere spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisha nemeiga tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera gusa twakirisi mese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Njito mugeriane chinga kitugende tukumanyaragane tukane kwa ase gazeti iri naye kwanyara gukwimanyana itwanyara tukwimanya tukomanya bunanga kitogosema ni gucimotwe ekiagara kuika tusange wikatumanyanie chinga kitogoti bangagenda gutuma ujumbe ya gasi namba ya studio ya 078 mara kabere 6 mara 5 na tirinere namba yo mwero nabego asense media Facebook no to live na Soko TV na kutukonya togosanga naye nabego YouTube itunya togoska mutwe na kumanya mange ryeterane mu butamiriana na ndemo Borobirio en Soko Bwakire. Oncho muligereri na Incheni Innocent Onyango aigando chese gazeti ya The Daily Nation mugano nora monene Diana bagateba olia onyartaka bagaga watsokia bobisi gosobo ibi bogenda takorekana ase eli shirike liritenete chibese cyukuruburu walia sha asagateba nigo bona asiririe mirimo yaye Andrew Teach Euro Monitor nigo anyartaka kagosoki isikolia sansa ngaki chibese cyo kire kibwatani no murobelio yo oshachi anyaraka bakigosira igendo keirere asa nero rweto robot bogoteba kinyagitari elibwe ya muchimisato nigo kigenderete gukora uboibi gose kigotumeka cinjira cy'ubututukanu kunyaraka bakikonyora okwana kanu kurwa ase kyombe giasha bono nigo yatebekane niga anyaraka kagosirie mirimo yaye nigo anyaraka bagagochorwa koba omo director Mokonyi gukurigereria emirobelio ya emurobelio yosha omwatinyoka no mwakweta nande bono nigo anyareko gakurusi gorro asbagateba nigo bono mugano yoko soma ACPG ya 4 ya 5 gukoira ndoro Diana tunyarako batoko soma sinchiro bwikero nakini koraligereria ngo ayari the standard tokona gosuka bosio elimanya ko bakokotebyo mugano yo asobu agare bagoteba chibes chisirete litanga nitodai koro leji bilioni 10 ngo chase gazeti ya The Standard page ya 4 nabego togo chase page yentangani ingani muame otebanga a disturbed nation astoroche omwaki bishop Anglican ekanisa ya Anglican igagotebanga obugima bwensi ya Kenya nigo bokongete nabego ni dio muraibensi ya Kenya tare sokia na ukwana na bananchi nabego aba right bare sokia na ukwana na bananchi bamanyenga ngakibugima bwabo bole kolenda gotebanga 57% yaba Kenya nigo bagotebensi ya Kenya nigira samo kamabe asibagotebanga ogwakana kwebango nigo kurigoro obukurumi ensemeria yobo chenu nero telingia emirimo gochia saba sae nabo egatiale bagukwanira tisemi nga ensemeria iseminere nero ya kongire astwarolire abara yani aboroki babire bagwesokia ntwara aboroki baje SS baba bagwesokia na gotebabuna ebintomire bataite serikali bakorere twarolire aboroki abe university o lecturers baba bagwesokia no ne county ya Nairobi bagotebabune serikali nebwate amadeni abetaraba kana astoroche agotebigati ibintu biria serikali itarakora no burayi obobe amorembe uchumi yensi ya Kenya obukurumi asaote bana boigo okona na kwemeremo gochia sabasae astogotebwanga agati bagotebanga percentage gose yebinte byongere ase ebango 40% ne percentage nere kweyebeka ebe emiyemo awotebanga global factors 19%, government policy 16% na corruption higere na percentage ya 10 na inye
asa tebanga the level of unemployment among the young people is worrying and creating a sense of despair ogo tanyora aba ayemere mu kya sabasaye gose okoberwa kwemere masabasaye ni gogo koyento bututukanu mensi ya Kenya swate biribo igonga umra igwensi ya Kenya ni gaga ni rigo keya rigori digati je bintu biri bigotime kwasi nyomba buna amabuta nabayigo obosi manchito muligeria yonyori gazeti ya The Daily Nation ose onotaka go esomera amange nabokonyora amangana yase page ya kane olebuna abarayibi kanisa bagoteba ego nairani nanda somugano ritwachaka Daily Nation nagatebye umungwano yeselieta Andrew Kiprui Rotich oyo oromo ditago se bali bakoligerera kisabu se ekyombe gyasha nigo bono anyariko bagutugutusiko se bagoteba nonye nasama baga araligwa yokonyarako bakoena na emirimo gokia ase ababusabachi ko base abisi yobodita niganyariko ba tabekiriye talia yororo na omokonyo yokuruku Ruben Mutura oyo ko tuligerelia amangana yechi counting akichigo nyaraka bachiyo kole mirimo no muswati aselieta Halima Gurai Seni oyo ko ligerelia gento yokurukwa emirobeli ya sha anamono mbali banyaraka batayiri libaga kogenda ase amaojiano gose chi interview chigo nyaraka chorwa kosoa asabisi manyete kyombe ya sha nekegen na nigo Andrew Kiprui Rotich asoete mutinyukana ase kyombe kigia sha asbagoteba bono iga ekigambero nigo kyanyareko bagikoralia gusikia rugo chika na goteba igo bairorere ogochorwa gose ege okulikigwa kwa abo bisabu igara tonyareko batokomanya ngikirje kini agente gazeti goteba nkelinga abo bisaba nigo banyarete ko bagosoke isikolia sanse umuchando ore ase kyombe kigia sha asbagoteba chinyagitali echiribwe ya mochi misato cyanyarete ko bachiko buatanirwa no boibi bwechibese chiri cyanyareko bachigosira kurwa ase kyombe kigia shana asbanyarete ko babakotebe bitabu byegisabu nigo byorokiri chibilioni 10 nigo cyabere chigosira iga asbagoteba iga egeskwetera ase eliboti yumu waziri Eden Duale uyotenete ekyombe kigosotenete wizara yo okurwa oburwari go cyasaba Kenya gosoba chenu nigateba elito nyareko batogotinya enchira emirobili itega kolekana sobugasiore umu waziri Eden Duale nigatebetenga nigo bakonyarako bakolete byumbe biri bikonyarako babigo chungusa na konusa koranga umuchando yo bo ibyobu gosobokurumi babo kwatani gune kyombe kikia sha ngayo nyarako bagoika era lichibulia yarwete nogoteba multi arches deployment yokoranga ngayo muchando yo onyarako bagoika mugano nora iga Diana asepeji akabere se gazeti ya The Daily Nation esbagoteba abanyanyimbo aba ebibago bibegete uniform y'abanyanyimbo bose bibegete chianga cy'abanyanyimbo bagoteba umungwano yomo okurukwe Elvis Musyoka nigo asichi kibere abagakurwanira ubugima bwaye semelia ICU go intensive care unit asbaganyarako bagoteba niganyarako bagakubwatwa na abankwana barenge abayibi abanyarako bakumubiterelia na komutebya anyarako bakagotuma kibesi cyarenge asesimi yaye gochia asesimi yabo lakini nde nigo bateba bono nigo aganyirira gwene ili anyarako bagakuba bakoteba malieta yababo bagotebekana nigo barenge ababusa abanyanyimbo na bamubiteretie gotuma kibesi cyege korwe kinigi yakorekanete ase chinsemo gia Joska eyure ase county ya Machakos chitalikisano na ibere cyumutinyo yokyanda nigo ne muganororo nabo wesomera unyarako bagokoranga ki ekyombe gia DCI kyanyarako bagakora ubonyabi bwabo nakoikera omoelio nakonyororo botinga abangwana abanyarate ko babako mubeterelia umungwano yuko Elvis Musyoka gutuma kibese gochia sesimi yabo nakubaganyarako bako muita n'abanyanyimbo barenge nande abu no mugano yote banga nigo bale aba nyanyimbo lakini bibago bibete uniform wese bateba nigo batumegete gali iya bisire nonye n'iki number plate abego togocha se gazeti ya The Standard page ya 10 ntoroche gali ya mwatebanga na watebe kwerende kurukwe katuni mu Rwanda atebe katuni arumbiya iyo kwana na igoro ya university unions ndochega guna babegete ego piri ngakiko ego egutwa no muntu narega gote nene ndobate ABC abwatete guse guse nke kabwatete ko boko ikiritoiga na babwatete ngente kirtoko boko
ndo chinga yanga begete green na yellow no maita se green na yere gotoka nkiombeki se nkigete ne green na yellow bali gete Kenya kwanza bali gete KK ngagu no abade to ko sana na nero rabe to ko na boro kichi lecturer aborokia unions batagete ebese yabo ngoikera niore ni ndiroro ando oligererio mundu ina baboete aboete boli chinguru ni chinyinge ende ataba mwenye nguvu mubishe ase page ya 5 ase gazeti ya the Daily Nation bagateba negento gya kawaida tu ekera chibura buru chiene ketigwe ase nsemo ya Kaspool bagateba nigo bono egari ya oyomo orumurwaniriri bwo kuriye kirugekyo Selieta Newton Ogada yabe atege gusaligwa nabo korore egari eyu gabu bune salirie aki nseme ya Kaspool nebwa to muchando matikale ya gari Kaspool kabondo egachiga chenchigwe gatikara Kaspool aigas bagotebo mwana bwo ongondo were nero nyaltika baga kwa gwitikiti ye kyamagie ODM asanya orte chikura chiribu 15 isato 2010 Newton Ogada akabugati yo gari ya yesaliria igana boko yeligereria chiribu sato ne 53 na ibere Duncan Yokinda akabugati alafu igana mbainya ga cyoyo korukunga Adel Otman no mwelio akuli Jojo Tieno go mwanchu muligereria boko nyara kabaga kuligereria asbaga tebali tukulia katalia tichikatato nigo bono abasaye balinge na magena banyarta kabago ikana goite gali ya magena mange nako yesalia asbono yulengo murwanereria boko lige kirugekyo kia Kaspool Newton Ogada anyarta kabaga konyoro muchando yu egali ya egasaligweni egasalika asbaga teba chinseme chia Kaspool ekegia korekane tetaliye ntokegeni ana yuko ichene sana no nyenekera nyagusira Ogada were anyarta ko bagosira mubungo kaberoro nigo yale gotebekana nga chisegi nigo chire Kaspool no nekera ale kogenda se emejegende onsi kwanyora bakona ko bakutana igaigo mugano nororo okorokia ngaki umo ukogwa kumo raibwense ya Malawi kubwenete koba ese geto kuchia somurai bwense Ruto anana mona swagateba nigo babwente kuligereria mirubiri yaye eliagokora swagateba chikura chiagetu Malawi nabo chikonyara ko bachigosomia umurai bwense ya Kenya William Ruto kyamogose bibere igoro y'uburai magana ino bwe somera ase birengera libya abaliki ase beche 13 abuna bagonyara ko bakoranga ngaki konyara ko yakorekana na ekigambiro niko kyanyara ko bagikurwa ugochika eme shara ya abali bakuru kunga universal health care workers banyara ko bagikoligereri agotera ase umurumiri uyu nabego tugocha gazeti ya The Standard page 10 ngokwanira igoro ya Trump ngokwanira igoro ya ogonchori ya kwerire muraibense ya America Donald Trump ngokwanira igoro yo ogonchori ya kwerira satebiribuna bono nigo abarai banyorire nchira bakolira kibesa nabayigo gutumye ogonchori yo kwerira senchirembe asatebiribuna kenenkiyo eyokonya kolentro chigati abarai besokire na gukwanira igoro yegati yebintu biri byabere bigakorekana senseria ya America muntu aroche umulindo ndatigantumye umulindo gose hurricanes njabetege gochagari nabayigo floods gose kerembura ya ture nyinge kwanyoranga floods gose nko bakire chikwene kiwagari asaboligwe gwanchirana ichinse kibe kigo konyana ekere ibintu bine byabere bigakorekana kolendera otebirenga buyabonde mboyo nenchira ya mabarai bakonyara bagakora bukurumi nabego konyorera kibese bakurira twarariga ti abantu bego besokira na otebabuna amaene morobirio yo gose morobirio yo tobwati buyabonde nabaro batebirenga Donald Trump mbiyare ekiyagera nenchira yemo abarai babire bakwenyorera na gukuruma gose gutumia kibesa senchirembe na tutigarita segazeti eyo ngokwanira bare igoro ya difference gose ko taira nemirimo kwa bali ba JSS kera babera bakwenda umugiro bagoteba bunani ngo batayita monchoreria ngokwanira bare amonchoreria ibatagitakore negati y'igikuru cya junior secondary na chiria junior secondary
Ministry of Education should resolve differences between junior secondary and primary teachers asema tebire buna onye tibari gochia wikirania amagania yuabo mbabe bagoncholiria lichiko gonga abali bali ba CSS baburiye ekyombekeri gya TSC wesokia na goncholiria omuroberi yo ya OCBE eribanyare bakora emirimo yabo senchira yabene we munchu murigereria asepechi emerongevere yamo digondo chega igo mugano togosoka isiko yechimbebe chinse ya Kenya nigobono ense ya Congo na Rwanda chigo chikomera na mutinyo komi ligo chaka chiko chaka gutwara chingwa na chomorembe echichiko bachikorawa nense ya America sibagateba nigobono wetera ase umurubelio yuba chikoba bakomerana mutinyo komi olibosio nande libanyara kwa bakoranga banyare kwa bakorosia obwa matebu wabo igo usekoligereria asa matuko ense ya Rwanda ya irwa matuko mitinye tato ya irwe kurwa ya nyarita kaba yego chaka murubeli wokoranga banyare kwa bakutwara chinkwa na chomorembe chinse chibere nigo chikorwana abarayi babo o maite ense korukwa DRC Congo gebwate obutenengu bwa madini tuwekara tona gukwanire chaya ito tugukwanira chikawa chetu lakini ntubatia madini na into ntubwate nekara tukura gukwanira kinde mono mono ntutumanyekane taso bulimi ensenya nerere blessed nyasa chita kabika kiregento ugusi Kenya ngusira kibi Kongo gebwate oro chinsana chibwate no mate mahogany bawe mahogany ichi chikoro sibinte biya kabisa no tabeke fanisi okonyora ko kwaira kwa batebanga njenda iteko gore igitanda mahogany ngakiwa ikie mahogany nyori rieta liritorie kegusi naliye lia bono tinta itikora agenda lingao alafu kwanyora mbabugate chigold inchiro no nyene chisimie cheto chikorosi gwe electronics babugata madini arora bene ngobono chinse chibere chigotebekana nga chiatwaro muchando uyu kindende bagateba bono lende chichikoba chikoigwana so ase ense ya Israel bagateba Israel kwetero murayo bo korukudeta nyawo wansa narwe tegore statement ya yamo yubono tutete korago saba sani bali bakubwate CNC ya Israel mbabe bako chamonero eso bagateba Netanyahu igatebete tago chikoba kago tambwa gose kumanya ense ya Palestine kobororo na asbono babegete biche yugo seche bichibicha nabokorora buna abantu bagendete kunganya kurwa ase chinga chiabo ibosio wa chinsemo chikuru ku Northern Gaza asbono aba nyanyimbo ba Israel basoire nako batebanganya kurworo asbagatebanga ense ya Israel nigo yara liri tego chikoganya kosego te chikwanchirana batebanga ense ya Palestine error mate international crisis gosomu chando ko basi chinse oligereria ense ya Ukraine na Russia itategatebanga Ukraine tekoritiki teyo buna bono turabuke mambiende totebe ensegete teyo sebira teyo nyamira lende ya aba lende gusimo bwatekero korane nyamira na kisi kaunti baka binyokani baje batatebia ntunjusi tuanyore filling station gose bwatenga ki kora igwera tole lende bono nense ya Palestina nigobone gotebekana nense ya Israel gwetero mu prime minister obo Netanyahu Benjamin agotebanga tibago chikoba bakomanya ngense ineroro igo numuchandure igatie chinse naboko nyarako bagwesomera umugano uyu ase gazeti ya The Daily Nation ebechi ya 20 yamo unyarako bagakoranga ngigiriga korekana na iga base gotebanga ense ya America nigobono yanyarako bagego bekana ande buya nako genda busyo na obuchinkwana cyoko igwana gosoko igwana kuchikoba bakora ebyasara n'ichinse kire kurwa asorogongo wa Africa nabigo togochaze gazeti ya the Standard page 13 ngokwanirira igoro ya aborocumenta matemo isigoika matemo afomfo nari ya Kipsea ni bwate umwana ngo jigakora Kipsea bwone nyaruka ya ngo chire gokora ko yate success naro chega kontebi ngabate bigwe bintu mbire biganiri kibate bire nande egere ngo genda nyumba gumbirana naro tinyora ngana magani ngo tebigwa nigo bate bire buna bali mu batale nabana bali emasemo baborokererie nari abana bali bamanyenga abali mu mbali 90 abayiboli nabarabo
baikiranie engere abasabana bari babarigania samatemo yari kabasabirwe bintu kuri school babatayibwa ngere intene biganiri abayiboli gando sio songi wetu mwanchito murigeria kiri watebigungo mwana ogonale ogochokara amatemo KCSE gose kirasi 12 nago chokara amatemo ya KCSE kene yosora sabo kuri school abe karamu etimiti oserero ngutumia bare kiriyo kobekera amatemo Eclip tumeto sengotumia bale slippers abantu bale ba anyway abantu bale ba ena nete clip bakagenda bagachigo chako yamate abekera bakoleta amatemo 12 igobono lende chisemini chia muhimu sana twagatebigu na bayibuli yekora bono ntoko bisage kadege usito kwana yamatemo ayalire mwama gatebigu kero umwana gokora bonekera muri chifomfo kero umwana ogokora amatemu aye oirane gochia so muibuli yogo to baisa koena ne clip obugengo bugima bwagareki yarire boro tate gochako obugawo mata bane gokora barenge boyo ntibono maitinchi nana koenana ekiara na abande nate abanchi njira njira no kwa abande nande tibali gusi ene se ngao gusiba to bali ngo bandongo ena bali mono abande batigo bosie tinga tanda abutali bagusiba kwa ngeje chipagira chinga bono njobe tingi clip kyane uyo na ko lega bakechemeto bakaga karamu gala sinini na kagachire na ira baminto bali abake abayiboli ngo kurangeri baregera umwaka ari bakugurete chi textbook bachaka kuri iri page mate Nairobi atoko chenje ibitabo umwana agosoma urenge grade 2 kwaira kwaone libali kwa wiki ngao secondary ya onye tubwati ndo asenjira yabena nande bono tikankoliriya sense mu chikosori ni ndoche club kya tarakoliri chikosori innocent umugano ito gose umageni tokagoche studio litskoria rero nigo tugokwanira igoro ya surviving grief gose buna akonyoranga omuntu sirio amateae wasirio mwancho wasirio musani ogo ase gazeti ya The Standard page 12 gokwanirira nga ninki keragere ekero gwatebirio omuntu nga tumerane mambia osego goikanyomba ontebye nga gwaikire konyoranga omuntu oyo taigeti osirio bogima bwae wachikorigwa ngo bakwaniterere bwo moerio ingana kikwa motebetirio moerio konyoranga bya guchandire enkoro yao aina tukuchikunya tugusanga rero no mugeni to Diana Musoba kaucha studio itonga ekero gwasiriri oyo mino nga kyo koira time chinga kiri ngo koira kwa mana wanchirana osimbi ndo kyo wetira aina tuchinga usanga no mugeni to studio rero biyamono mwanchu muligereri Diana Baikaranse bakwanire igoro yogo ntegeyote banga kyo kunyara kaba gogo kabiliana gose gokurwana no muchando oli gwa eteire anene mono bantongo tigana bale ngakyo gokora Diana akulika sana abantu bayikira asigete ngoma na bale igoro yoro bibe ngakimogo nyara kaba kogenda omuntu atateti gokwani umuntu mwabo umuntu siri umuntu anchete mono buruire bwachicha wasiriye nibo umuntu yunando ikosira watigara no muchando yu asenkora yawo ngakyo kunyara kaba gokurwana noro nenkwane gochikobe nene ekera chi Diana ibire ba Diana babire ba Diana Diana ba chikumira na mbaumira ne bayigwane ngokoro ku Diana na ndego gokoro ku Diana wanjo muligereri aega bigare se county ya Kisii wanda itako nyara ko bugate si minaga ndata ko borokani chiwaya batoretere orishwa igatari atutama mutiga na muigwaye aige club kya Gor Mahia nigo bono getete go chikomo asioria buya mogosori umuya kurwa asense ya Uganda ngakie momba bwatoyo muri kurukunga kozenkwansera serenguma actually serenguma arekorokwa batwali baba kizito ndabono lende batebirenga bono ngo chikoleta bale omogosori umuya timu iyi ya Gor Mahia nigo ya itweguria yema kira bagosoria egosori yabo yo kuigora kiminano kya KPL no barutana ande basalie bintaya tigatura tiga igo kibatio minto ba minto korende alia bosongo jutuka Shabane gakolibia paka toldia karwa kaline gali mbukinya kagenda gusi kachikorore gosori yeyu webirenga ntu aruna toldiga tokaenda Mombasa okay Mombasa muligene di weekend yende itari gosori weekend yende rero mwanchu muligeli kirabu tigatokorera ye chikazeti togenda mutimo komoke ratwagotebi Diana they are coming bachire
manjito murge yatokwenda mutumo konkwira na tore na Diana tunyare tugukwana nabo kwena nekirengeri kya gutebye nga ekero gwasiria mate yawo guswasiri yo mino inga kyokoirira nga kyo gochande nkora matuko kyokoira kwa mana goche gwansira nga eyo sirire tikancha kobogima bwane engati yali tugusanga nabo kwena nebirengero byago ngo ikatore tubwatesimi watatebye nga ekerengero kyago nabaigeriyo kiriyago chasita singe tukyan Soko TV nkerekeke horobiro ensoko bakire onye kubwatiri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse ano mwebuli henritu mwano obugimo bya bwankyo eskuri y'uburuso Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko umwana w'uburuso butingu bw'ikisemi asekerengo gye fees uranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumenyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokirwa buna kigosori egatiye binde nguru turabo sombi asaborokirwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menye time endagire yaborokirwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru playgroup up to grade 8 umwaka ugo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchulia 0788666662 Triza International Academy atari asichisemi choka chikorwewa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolebya tari asichisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana n'ubumanyi bwa borokye baitu nguru turobo sombi asaborokiwa cyumba chitu cy'uburaro ci laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakereshimisha namba 0756555986 Triza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira none bari kubikiza amakinda kyarantu wa the Ministry of Transport baleta abana erinde tobe tokuba amasomo
yara bakonye ngekegocha anda baibuli baito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya bana uchumutugaiga are useful members of the society. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera na wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki agetagoisirwa ngondi from maguta yichingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena analia kulijeduka sura gure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores asomo Chobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kosetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turasinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Ouru Superstores yonyole Vintebe. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mwanchumo ligereria Bwensoko TV Oboroso Bumugusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokuarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayako Rwensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elionchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga kuateka kurwa se chinsemo au rongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira kuikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emerongene na isano na ibere Ensoko TV Oboroso Bumugusi Omwancho mulire Bwensoko TV ngetaseni Nsoko TV nibwatira sengenche yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kolime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta mangana ya mayako ritukuria Jumatatu paka ritukuria Jumapili Chini gongoro perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV Oboroso Bumugusi Kera kama tingatara ngaike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana Muligeri Bwensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au
turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba gwikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na manambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Mrna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitanenya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Omurigereria bw'Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bw'omugusi igo gochikomerana na inche ritkore Juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza mangana maya ekerongo chegukumanya aya wateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bw'omugusi erietariane Linet Nyambane. Oyo n'umuchakano w'umuchakano ime ya Ensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritukuria Jumatatu ensa AM amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Ensoko TV erietariane Ishmael Mogere. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumwerekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igoto skatonyegera gende gotengera egetaseni ya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eriane Kerubo Frida. Asokoriya gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganyo ali akubwatira ne obugimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koriya komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Ensoko TV oboroso bwomogusi. Kurumucho mano Nairobi Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange nabo igobwatira Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bwomugusi. Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune mutitire gwechigosori nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogi Ensoko TV. Bona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori oboikiranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga gose kogwancha nabo ogontona Erieta Suarez
amogosori webegi iyokorio keraritko orio chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Ebagotebanga yogoseka omwerio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa asegete seni kia usigetegia Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha ngekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bwe lesson seseni Omokubyo neritko abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ebibungo naboigo amarandia imegata seni gen Nsoko TV tochikumirana keraritko ria Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Nsoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Onye kubwateri borio obosemia gosekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Nsoko TV uburuso bw'omugusi. Magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaitu yobonchuria 0788666662
Stores eyene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyobulemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagoisirwa nkondifura maguta y'icingeni omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gukena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asediguririnse ikaseduka ya Uru Superstores asomo chobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omanyene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turasinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Eliawe tasini Ensoko TV omorobirio Ensoko bwakire buna nachiketo TV na yominto Innocent Nyango buna litsko lya lero ne litsko lya tokobanyora balia cyamate cyito babete bagusikia magimabo nabego kinkakitito kumanyanga amatukonalenga naye nabego tumanyanga ekero wasiriti yamate yawo amatukonalenga kwairete ukamana gocha kwancherana nabayigo konara ugachako magwa gwenchira yabene na tuno yominto gaigadia na musoba nyarika ukase studio aratoerera ange igoro yobo mabuae nabigo nato semie tunyare togosemania buna ekebute Ensoko TV togosanganae kinga kibine kigana gukumanya igoro yomorobire itolitsko lya lero igonga toskande toskwenda nosi ngaskuru seri moti yao kabanya naitwe nabigo tumekerangero kyago totebyenga akero gwasiriti amati yao nkiyabwatetie se enabaiti studio 078 marakabere 6 maragatano na tineri namba yomoeryo mwaliganyo mugani tase studio bene itunyare togosanganere D Injume tengoro kubona Diana pyangoro kedi D karibu sana double Diana Nyore the last time watch tegaiga twarenge 2 days matukabere kwenye nalito ikire rero mitibono nalito tegatia matukabere tokoro mutienyi karibu sana D na kioro cheskari tuatemire mukuru matukari bakaboni gasenga ito ikire mwatemire sana mwatemire sana ntwe gasite kabisa mbuya mugocha asante sana Diana karibu igano Ensoko TV nande titora chenchi bado notori abono ninka abono yabirenka kara kwani mogenito mwanchito muri ligari tunyare tugusika mutu wakire byabana baminto mwensi piase more karibu sana Dina roche igora somtandao nkwabete gukoriki ngana gari ngana Nairobi yarakorokiria mangi Nairobi ngakia komosi Nairobi ankongu indi wasite Nairobi Nairobi rachite around 2009 2009 yes okay 2009 Nairobi nankongu anyway kerogocha bintu mbirota maiti bono Nairobi yagukaribisha abantu ti street bono kwamanya the first time nalingi koligi igari mata stigali cyagusici ali asaba kuruma ya bus station asana ali abantu balingi kolinera kigali ku OTC nalinga afya center Nkando tisi koline gali go chigusi nkaligia sali for almost 1 hour
nkaline pigipigi hakidingwa ariko bori weto boba mbaronga tukwanirode bwese Nairobi kiango abantu konyora ribakiro kubikirwe iriyo kwanyorora ire gosengai nkaline pigipigi kaboli umuntu uyunkwenda otisigari yasigari cyagusi agante byari ngukwirande na 200 umetaga onjoke kone yamo igatogaika ukamona ahikwaro nkamachinkarira nani bese ino ile bese itubuga tiumaite AD anyway nero gukaribishwa Nairobi karas dengo wana maguma bwa na Nairobi according na mangana alikuwa aliketeri tukuligo karana akolete skuru Kiss FM ilikuwa imeshika Kiss FM umusibati onaro linkoro kwanjela ngwenyi umugusi abwate segment ya job seekers wono kera lituko na menyete na my brother kera lituko nombegete radio ingi urende segment ingo sekagasi nkaro nda apply kiama nkio somerete kwanza. I'm a trained journalist. Yes. You somerete Zitec University. Yes. Majored in media production. Igoma ngana yechi camera tiso kwake batigari na boko mugwatisi. I'm more of behind the camera guy kwa screen. Bono musibati oye segment yeyo akaleta aga job getenga onye kukobwate ID building nera airianga na JKUAT nsa ange ni Kimathi Street ama ni Kenyatta Avenue street ye GPOga building nera wense mabu ataba na boko endoro egento gyokuta kire ID ngakero mongino minton kamutaima minanyorre gasi ukaba voel ndi kwa goki egasi o maite na korre skuru nanyorre gasi nkando musibati na ndo musibati yo alengo mugusi tinko muye bali kurukuse Lilian gose ningo tinko inyora agatotebi ebintu twali kuoni air freshener no maite chi air freshener chiri chigali kama nkalengo kalenga gasini niga pone kuoniemi eyuda roko iwe commission ya 30 bob kwa iwe 70 kwa yoremia agato echinde chinene ichinene twarengi kuoni 300 echia 300 toliko en commission ngabona yo ngangano ni echinke onyore commission yao ile ngaka waro chogo cha kuoni mbakonyore no NFA gukoira ni nyoma kole gaso ready Wono musani umuiseke naro konyora tuumiranite gabu umukamba gwikaranza nere tukanya gukwana togatara bono maite torabange twalengi gosembalenga abange agantebi anti yari nari Sarit twende toteme tuoni ebintu ebyo tukaenda Sarit anti yale gokole bengi tugaswa agatosoya agakwana nabantu bale colleagues bae chirichia 300 agaze bituoni 500 tukaoni chikaera ono ritogo soka tukamanya kubwatu na security ya Sarit bagateiba gutira Central Police Station dio ramo ya Nairobi nande kwa bwatiru autindi mogeni bono maitende school no nasomete Nairobi awasochite bono mete bogeni awasochite gachikwe we perfume obido yone bono go serendi na liuru maite kerole school nko igore pocket money bintu bingi mbiri konya kugochanda igore pocket money ko igore lunch kiango yani upkeep no bwate lakini bono gwako school no taite koligi ebesa yao omo ana banta barenga bagusi yani nkarira ngakira tatesi ntina bwatiru omo muroyo yomo akayukingo kwanike gusi akankwanira akamboli sei nunka inka motebi kanisa obonera ngena nkabona namaita senkuru antayitigamba abiri lakini next time kogocha gwetaga igo office kwanza mwateba ngatebi omoise ko inchena ega ebintebi natigira tiga in fact toende ngego idea nengendeka ahuna ko yana koira nande mega keigo ase amangana ali okulikaso mtandao doro yobwanchani
Love is weekend. Ekera tuko kwanera di amangana ya agrief gose kante beno obobe boli omuntu agutwara gose okorera bado na guteba emechandiri omuntu agweterekero asiri omwabo ekera tuko kwanera gori okorera kuri enkorra nkuri kore gore yo obwanchani mongina ngwanchana no mugako ya baika batigana abasaye ngwanchana bali baika batigana kara utate bingo. Mambo ya mapenzi ni ngumu. Ukipata mwenye mnapendana na yeye pendaneni. Ikiisha kanyaga kubwa kubwa. Kero monta menyo bugima bwaye. Ndi nararira basaya bango konyoranga akero abantu ngwanchana bali ekinege ntokere no by the way. People do love each other right? Akonyoranga onyenche na nchiro monto twagosanire. Omuntu yuga kumbwa cyo cha kundigi. Aitangite kusanga lerege ntekebe. No go accept batari ku accept go se no bobe boli bogotoka senkoro. Ebire ndateme no bobe boli bora senkoro y'omuntu. Asengenchonye onye twikira asento likonyara kobamo. Moitena obugima na oboko genderera. There is more to life than this person. Sure. Ikiagera bone kero kwenda gose gwitira omuntu gose gwakorere gose ninki. Obugima bwa na no boko eragawo. Because if you kill someone you are going to jail. That is the end of your life. There is more to life than easy vitu mingi. Na mangi nkoragali okorikarini naratebanga leo tigana kidiateba Koni ngandi toko kwati sana angensemeria yobwanchani ebintu byonse yokulika so mutandao igoro ya grieve story gali encouragement naro chinonye aka invitation nkari kwabe gitegali karante ebingo igoro ya invitation kari tumaya kusika mutu nimbwate organization nanye kwanirete last time yogokonya abaiseke abana bake bali banyorera abana abaiseka bakira kintu babwata abana abaiseka bake babwata abana onyoro mwana uri 12 years 13 obwato mwana business ki mwana musini ni abwata konyoro mwana na ndumete ngubwatira sakuru n'abayiboli babwate kende lakini bone these things are there abana mbarora abasini babwata abana nande bakonyora abana abanda different circumstances ntogo cha kubaitanga bona mwanyorera abana ento gyo katora kole nkoranga ngakitoko konya abana aba obugima bwabo bokoreki bogenderere nande bobe different kurwase kiri babwate boniga sengencho tomaite ense yaboni onye toraenda school onye tobwate certificate yao kendenke bono organization yeye aikuwa child brain yangu alenge my father's dream bonekera ekerata iyo nkarengere linki ndakore kogendereria legacy yae karabono nabotogo chaki organization yeyu tokonya abana abo lakini challenge yanene neli financial ntoranyora sponsors gose donors sengenchu it takes time lakini abana bagoikaba inde school goikaba baragire goikatorenda abana baboriri bakare school igonto ntotakeire chibes ndi abana bamba bwata baiboli mbabwata baiboli perspective ya baiboli ngaki beronere positive ngo chabarbaga go support baiboli babo mbabwati okonyara barakonya abana aba asengencho ekaro nachagete inchebuye kana arenge nachiete gusi nande bono omaite omochando yoro monene sana ndiriani abantu batari gukwana gose tutaranyora konyore egento bunekenga nabo kuiro mwana ogo abiboli aba bange mbali yani ando kole konda onyoro motoriro yo moinoro einero mwanyora aseritu utanyore tie konda igoli tukiri mwakorere kimwarari nchara bonekero mwana ogo nanda achiro nyoriro mwana onde ngayogo chakira Omuchandomente kanire bono baiboli abamba bwati ncherende barakonye bana aba na bono di gali maybe bosongo gali barabonki sibari kurase county ya Mirambaro maybe organization inchiro kwara kwani na chiro chiro gotebira barabomba bwata abana aba maybe organization ya mama ite erega iga Kiserian umusubati yoli okoro purity nabwate skuru ere moxi ere no momero nabwate skuru ere ne skuru abwate nene
ebwata abaiseka bwa bangi lakini ase gusiti ndarura gose ntobwate gento bune korro lakini ndo chinga negentekia sana okonya negentekia ase ngencho it doesn't matter what you have done gose circumstances chia gereto kanyoro mwana we all deserve a second chance in life maybe kero kwa na bana badi challenges kibago teiba gwetera bakabachi kwenyora se maybe amalita ya mapema gose amangana ya bono okay bana bo maite barabumba mbarara gose obogimanga kibole kiero maite keroro mwana ebinto nebingo talikorra lakini asokorra kwane challenges chinyingo konyora gose egente kenne kegosuguma abana aba lack ono konyora mwana oyo gose inka gostabwati gose nore pads taliko no kugora mbaliko nyara no kugora naba muraba akire ba squeeze bechi pigipigi omonto minyo kie pigipigi chideka ibero ko iremi emieli omaite yagosareri obogima ase ngencho tomaiti kwerenda tomaiti nga ningenda nkole ekina akorere gosenchera nchirenda abaiboli mbale batabwati omanyi igoro maybe yabana babuna bagutara usabana mbale bakwobwa abana gotebinga nchenko bagotebye moiboli one ekero maybe nachakire tukwane tu amangana ye bitamba byo bochenu ekero muisika ikire myaka yae omubire ngo cyakore gonchoreri konyoranga baro bakwobwa abayiboli babo bana bateimbaro bakwobwa nabatantebi ekinege ntomaite abayiboli baita abange yani mbaliko nyara gukwanira mangana ya nabana babo boniga nabogotebanga e generation ye bonigero nabongo ikaransa no mwana one motebi igere iga lakini gochimaga iga abayiboli abaito no na mangana ya sex toko nyara guikaransa na mwana wa motebi nga ekero gwikiriga ko gochaka gukora iga na bamangana rasalike mbaliko nyara ine subject yere tabu wona nda abayiboli aba bagwasiumunga ebinte byo mwana ngosomi gwale school ekiera gose school ngosomi gwale hygiene lakini bono etokwebanga ebinto mbire bigwanrete kurwa so omoiboli nero rakoraenga kero gwikiriga koraiga bono bayiboli bange nande moiboli tabwate no ne chinse chia guikanansa no mwana ekondango chigose naye guikanansa insente bya mangana abana bambino guikabaragire Manjito Morigeria nere Diana Musuba turenera igase studio na tebanku murukadi esabuna inchengoro kwa Diana lakini njedingo tebekero kondoka Diana oroke Princess Diana lakini korogono ka Diana oritigere Diana no without a H. Now with H it's Diana. According to me. Ririwate H Diana. Riritabuati H Diana. Lakini korogono ka Diana oroke Princess Diana. Princess Diana. Eri amondi bwate H. Eri aneli bwate Y. Why? Diana with a Y. Sawa. Sasa tigandi change rero ryoka biribe D. Tingi wangerangebi. Manjito Morigeria nero yo D as studio itotonya tugusanga igoro aya mangana ya torengete kero konyoranga chingaki chieme chando o kwa siriri ya mate yao wa siriri no nyeno musani ogo di narura se gazeti rero yari gukwanira igoro igazeti ya The Standard yari gukwanira igoro yo musani totebe na bako musani na bako mwanchi ntebe mwanchi konyoranga ekero mwarengenere kwa mwakire simi gose mwachire nere kwa mate igo wikakdi ko ikanyomba ongakire konyoranga omusani ogiri kwa mate yumwatigana nero ngakire kachitu ikanyomba ingana nirienda ya mobera aitonyora accident usaba ntu bamonyora para bune chipara chito chikali aita bamoita ose bamwachingoma tawote banga gintu kiringeri gocha kiaru asenkoro yago ekero no muntu mwarengenere ukucha kwobulirwa ekero obunengi bachakiwe investigation yokubolirwa nga di ingi kwa motebeti kyo moerio mangana mwa kwante yo moerio na lero buna DCI kale iye ko bwatinga ngo bakwantenere bo moerio ingi bagambite konyara di bono muntu yo kero kwa motike to chiro nyande chingoma yento kiringeri goche kiabe nkoro ya ikego chanda bona tyatura cha sensemeye ya griefing okolera kurwe nkoro ime griefungura tatebinkie inkie gukwanira gusenki grief nonsense umaitekero
kwa beire no monto for a long time na bera abo musani ogo gosomo iboli ogo gosomo anu ogo anybody mo atware relationship nere then makweli taliko gotebinga next week ditukoria Jumatatu ngocha gochande ngiro monto ino yani okuboka chinsechi ore no monto boniga gokwenda kurara monto ita iyo ekinegento kego chenchi obugima bwo bwensi your whole life changes, your nervous system changes keregento how you yani keregento no en kolengere it changes di ekero konyora umuntu akonywa maru nga tatebo twaliro mu chando ekero konyora ngi ikero gento kya guchiro keregento whatever kego change abandambara aba bakonywa maru bono na dati ayo no maitama nganaya na umuntu nywaliro mu chando uchiro nyora maru aibe ngucha bali baiba toli kueba in fact kero monto maitaba nto bale different and for the sake of my audience allow me to mix kikisi na kizungu people grieve differently grief does not end, it is a continuous journey. Lero na boko boka lero na bonko boka ndi buya I have peace no nyene kero togo kwa na boko ra msichana siku hizi she's okay, and the next 10 minutes totally different person. Asengencho, you are constantly living in your dreams, in your fears. Ata sai, if I get a call from home past 9, I still get panic attacks. Asengencho maite mama oralire mama minta kurara mapema by saa 2 ochire getanda. Why is anybody calling me after 9? Inki kiamo bereiri, because now she's the closest thing I have to me. So anytime I see a call from home, na kuanga na ile before nishike hiyo simu, I panic. Saa zingine na bonko nyora severe panic attacks. That is what grief does to you. Because panic attack ichigo chana engane ndiyo begete nkora imego sene ndiyo cha tu. Yani okwobonga inkigo sene andiki abiri. Asengencho, you've lived it before. Yeah. You've lived it before. Una tata tu akwanite nere saa 2 chiabutuko. Alante binko enda ochire kurara. Saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, like 5 hours, he's gone. Tutarika se nganejo, and maybe not to tebi your family cycle baka mna tatu minaru walite baka mna achite ukorara. I am the only daughter in a family of 4. We were 5. Lakini I lost my sister in 2013. Sorry. So I'm the only daughter kwetu. I have 3 brothers. My dad achagete koruara 2016. Nalia atualite nalia bete diagnosed ne shida ye nkoro. Hati yake ilikuwa ime enlarge. Some arteries zilikuwa zimeblock. So from 2016 mpaka 2024 November of 21st etwalenge in and out of hospital. Nabaga chire nyagitali tuachakirete Nairobi hospital, then now tukaanza kwenda Mpisha. Alikuwa na daktari alikuwa anamuona Mpisha every 2-3 months. The clinic wano maite kuikaga ende clinic bali gereringa ki enkoro ya yegwa kanga kiare cholesterol bintebionsi ipi. Wano every 2-3 months. Saa zingine na batu wale kwenda daktari oteba after a month come back. Saa zingine oteba ya mbu yako rekana come after 2 months. The last time tuachiete, surprisingly he was given 5 months. 5 months. Yes, kiera tuachiete September. Tukateba gutoira ne March. Unfortunately tachiete go ikama matukari. Agasiri bugima bwaye. Di ekero tatu mina sirete ingaki kwa yirete. The biggest loss of my life yet. Tata na inche, we were friends. He was my father, yes, but he was also my friend. There's a difference between having your parent as your parent, and there's also the difference between having your parent as your friend. This was a conscious friendship. Munanda ikaranza boningante, I want you to be my friend.
ono musani oli nalenge kwenda motebie shida ntatebi umuibolione you know. Nande a lot of times I get asked like, where is your mom? Is your mom there? My mom is there. Yeah. My mom is my mom. I love her so much. Like, she's the embodiment of parenthood and everything that includes motherhood. Yeah. She's always there for me. You know the things that your mothers do for you. But my mom is not my friend the way my father was. Yeah, that because of what you share. Yes, that makes the difference between my mom and my dad. My dad was my friend. Your best friend in short. My best friend. Na wana lenge wika motebi gento oseka. He used to call me his son. Na wale ko ngaka good morning handsome, how are you? Na inchana motebi, how are you beautiful? How is your like we could talk beyond parent daughter. We had that bond. So when I learned that he has gone, I still don't like to say that he's dead. I like to say he went away. My whole life, yani ni kama ushaingia kwa vacuum, kwa shimo. There's this darkness that surrounds you. Saa zingine uko ikaranza kwa ligerelia abantu, you know, life is going on for people. You don't know how to move on. You don't know how to take your next step. That is grief. Nadi kerota to minar walete maybe kenenge kera ko on your mind now o you know musanyo go maite o you know musanyo go bwen koroni maite abaiseka bange banchi tatato mwabo talinga mbatanchi timamo mwabo yani relationship ko nyoranga e bago share same naba mraba ngo konyoranga relationship ya mbona mamu mwabo ikere so close ko bwe atato mwabo enki ke kogera esa kugiye bintu biri bago kwa namo bona ngiri yaro walete kenenge kwa what in your mind. You know, death is there, and we all know at any given point, and that is, I think maybe that is what scares me the most about life. Like the people you love so much, one day they're not going to be there. Like my father, alikuwa mgonjwa, I knew he was sick, and there was always that thing at the back of your mind, like naweza amka kesho na baba yangu hayuko. You know, but you also have that hope like si tunaenda hospitali na amepewa madawa, so he has a long life to live. So there's always a balance between hope and fear of the unknown. Na bwate shida yenkoro, we all know your heart is a very vital organ in your body. So etero moko enda nyagitari nkorwa ralenge like na wako nyora saa zingine arualite na the last few months of his life konyoro chakire gutwara macha se lungs. Asenge nchobona macha aliyako ba retained in his lungs, he'd cough a lot. Anytime alego cha Nairobi no alinge gochobera nyumba mwane. Wono botukeke rondaire silali ile, you know, like the way you go to bed unalala tu sigizi ina kubeba. I have to be on the lookout. Is he coughing too much? What can I do to help? Kero maitekero kokora continuously, now your chest also starts to hurt, vitu kama hizo. So I was kuna ile you develop another consciousness, like is this person comfortable? What can I do to make him more comfortable? So there was always that fear. Ndabo karende mambi nyore, my father is not there. But you can never fully grasp, like sasa nimeamuka na hayuko. It's just a fear. Asenge nchubi ekaronko naleko gwakirwesi mindo resi mikorunka. Yani inalengi kuoboa sana. Kwa menyete Nairobi tatu mina rengeka. Na menyete Nairobi erengu si amenyete. But now he was in Nairobi every 2-3 months. Ekana aleko resi mikorunka. Like I think abunona chagete go develop panic attacks. Yani kiresi mieligo ntarate biguninki saa zingine rogo labda no montole gonkua nikende nkei yago ntebi, but already my heart is racing, niko na ile uoga ya what has happened. The first time arualite akaruara elia kabisa enalenge, that was in 2021 na bogete mambi, I was preparing for work. Then my mom called me
tugakwana agantebi tato mino nero taigweti buya lakini mbuyari kama taimoisi antebi araire takunyara gukwana. That did not sit well with me. Asengencho nararare ekera igure ninche, he will wake up and talk. Nkamubuli gonga kiarwale tata nyare gukwana isimi ngayaya ati mugete. So I sent my cousin ole gusinga muteyenda ngondorero mugakuyi. Na nyorire isimi bagontebi arwalete, but I don't know how I feel about it. Akaenda. He took less than 10 minutes to get home. Akanga kiresi ya interview muga kanarwarite. Nkamuboli, what do we do? He called my uncle. My uncle was already on his way to Nairobi. Akairana. Nande he was with a friend of his who is a doctor. Kero wa muligireti bagatema muga ko ikiara bono mimi I was telling them acha Nairobi boniga twende kwa daktari wake. Munyagitori ria gatete muga ko yetagwika Nairobi. Bono bakamuira bakamuadmit Nyangena. The whole of that day between 7 in the morning and around 2. I was in constant communication with my brother and my uncle and my cousin na ubari Nyangena. But this yani gentoge kambwato mogongo, I felt like something was tearing my back. By saa 9 I called my boss nkamotebi, my father is unwell and I don't feel too good about it. Akamboli ngakinga kindago konyi. I want to go to Kisii kwa sababu ako Kisii. So she allowed me to go. Elio maitano eno mwana eskuru alenge. Ngakire kazi ni yane nkamote inachiro gusi. Ona erobno kuyu mwana kuru eskuru and all that. But I had a house girl. Nkaenda. Nkaline gali hapo afya center saa 8. Tell me why I get about gusi sasta ya butuko. And I say it was God's way of delaying me on the road. Ekarona igete, I saw a dying man, like my father was dying. Nikaka kwa stairs, now I was crying. I was on phone with a friend. Akamboli, why are you crying? Kamwambia, I think my father is dying. Ni kama tu nilikuja kumwambia kwa heri. Is he dead? Nikamwambia no. Then maybe you have a chance of saving his life. Can you go find a doctor and try to address ni nini inaweza kuwa inamfanya? So I went, nikapata kuna nasa hapo. Nikauliza brother yangu, daktari amemuona vile ako hivi? Kaniambia no, nimekuwa nikiambia nurse atuitie daktari for the last like 1 hour. But anasema tu tungoje. He was on oxygen. Your oxygen levels should be anything between 89 and above or 90. Yake ilikuwa around 93. So wakimwekea alikuwa anajaribu kutoa. Then now when he saw me, he held my hand. Ilea, like he's trying to tell me something but he cannot speak. Anajaribu kuongea but sijui ulimi imejaa kwa mdomo or something. Nikaambia nurse, we need to see the doctor. Can I see his file? I knew he was due for a blood transfusion. Aliongezewa damu, sijui. Ni nini tunatibu hapa, sijui. Like she didn't know anything. So namuuliza, what is your work? What are you doing here? Can I see his file? No, you are not allowed to see his file. Only a doctor can see his file. Can you call for us the doctor? Atakuja tu when he's doing his rounds. So I told her, you know what? When you look at my father the way he is, he's not ata uyo daktari atampata. So I need you to go and find me a doctor. Orange Democratic na mono gaiga ase orongo rwa gusie kiame Kenya rukabwe utwara gose obotiotere bole boigoro mono kurugaiga
Sorogongoroiga aseboni gabanya ko bagocheri go chengeraga iga ase county ya Kisii asebanya ko bakoreta abagwatani akoruga iga ase county ya Kisii neria Nyamira irigo chengera obokori bwe kyameke iga mono ase county ya Kisii nyirangano no mugabana bwe county ya Kisii nigakurukura ase kyamega ODM asaba jumba abange banya ko bagochokura Sorogongoroiga nonye naba MCA abo aseboni gabantu banya ko bagochengera obokori obwabo aseboni kyameke nyariko bagakoreta abagwatani aseboni banya ko bakobokira gochaga iga ase egetiekega nyuranga abarai aoni bakagerwe kiranaga iga ase egetiekega bakora no kyama goseno motenirwe kyamekega umuske Raila Amolo Odinga ogotenera na mugabano county ose omokonyo yore deputy party leader ukonga Simbarati yore nere mo governor we county ya Kisii nere niga kagerwe kiranaga iga ase ababwatani abe kyameke bakagerwe kiranaga iga ase egetiekega erigo chengera litukeriga lyabo lyo gusengera emyaka 20 kurubanya ko bawuchaka asobokoreri bwawe nyuranga abantu banyara ko bagoswaga iga asabanya ko bawikirana gaiga yogatoroche mebango nigegendrete gaiga kurit korigo mebango negendrete asabanta abange banya ko bagoswa iga abange bagase nego swasege kega asabange banya ko bagochengera ntanya ko batokwana n'abanta abange ko manyanga narari bagochengera ase kyameko sembo kore kyo kori banya ko bagokoreta kyameke nyako bagokoreta gaiga sorongorwa gusi na mono gaiga ase county ya Kisii itkeli ganyuranga ekebono libera lya siasa rigase no kubwata kurugaiga ase county ya Kisii na Nyamira gosegusiengima niga bantabange banyara ko bagosomanya ko bagotwara obotwereru irikonyara ko bagokoreta omorembe ase orogongoroiga nyuranga ekyameke yakyanyara ko bagotwara obotiotereria ase ensemo yo igoro tobata bachumbe abanyara ko bagochora ne kyameke gaiga asorogongorwa gusi nyuranga abajumbe otogo cha kurugari bunge ya Machoge bara mtobato mujumbe Nolfasono Badia Barongo bunge ya Kitutu Masaba umosike Manduku na Yareno Aregari nabanga bankerwa ya ODM banya ko bagochorwa erigo chengera asenga keyega tinya ko batoko nyoranga narari ari abantu babwate gose bagocho gochengera kuruga asenga keyega tinya ko batoko baretera amange kegima nyoranga umosike Raila Amolo Odinga ose the former prime minister wense ya Kenya nakagere gwikirana gaiga oyore umurayo manebwe kyamekega nakagere gwikirana gaiga ase egetieke nyiranga mbai bangete bwango yamba bwate esherenene gose gochengera konene gari county ya Mombasa asaba gocho gochengera litukori nabone sengima lakini aseri tukeri ya rero niko babegete kambi gaiga ase egetieke kyagusi gose kyagusi stadium asa mango tukagere ko ranga narari ari babwate asabantu na asabamenye tonya ko batokoreta barai kerebon tobakagere abakagere gose ase egetieke banyar ko bako bakwana riko manyanga onsi niko mokonyo nyara kurugaiga ase getaseni kyago na mbeyemo Jensoko TV talia kwene kiwase county ya Kisii asegeti kyagose stadium asekia makirikia ODM kego chengere miaka 20 korwa gichaka obokoreri bwa MNC ya Kenya ikongari tukuri yale no bari gasinsa mu kyagose stadium ase county ya Kisii no bago chengera emyaka 20 nabege gati yabara imbaga sendo goika asinse mecho nabega basaki bayito no bale kwene kyabuna bakorenta bale AMC mu banyare bago kumanya ali agendete kwene kiwa ase omurobere yo narayo machito murigeria tugende kumanya tugende gusanga kibicano kirasigira yabene boiga mariogi aito nabega gogo kirasenchi yabene Frida Kirbono ali sinse mochiria nabego omurayo itasito tebyenga AI oikira ndasinse icho Dominic Ondeli Caroline Ntenya nabego petwera no barasinse mochiria kwene kyabuna no bale asinse mochiriando chi Dominic Ondeli ikire bene gokumanyanga nari ali agendete kwene kiwa asinse mochiria cyaguse stadium mulatachike ko tebyanga litskori ya lero ni litsko tubwata manga se studio ito nabigoro chomo ni tungwira na turi twatogenda gusanganere taitenda kumanyanga aina agendete kwene kiwa kumanyanga nari ali babwate gose
kiame kiga na ria kibanga taboneka kie torigerete obochori go chimutuga iga wa 2027 na kiame Kenya ariko bage kwibanga gose na ria babwate asaba menyi dorogo ngoruga 1-2 asinga kieti amekegia biamono yo minto de anande makuruga ga vigwe so ya ga teri ko dalero ai ga story asegetiga kya kuti stadium hakuna kuingia kwa main daya. Hiyo ni order na ndivyo inafanya. Umani analeta. Hapo imekaa kae jae tafadhali watu wakae. Kama una t-shirt pewi. Hata hapo mahali watu wanatembelea jae. Hii event haijajaa. Tafadhali. Jitumurigeria na radio agendete kwenekiwa se county ya Kisii asegeti kya Gusii Stadium loro cyabasaki baito no bagendete kwenekiya bonango kumanyi bare ya mase yemo no bare gali ni kibica cyabo cikamera cyabo bakolentera mariogi na bogo kibica kwenekiya bona ayo mwanci tumurigeria nkunyaroro kwemanya ari agendete kwenekwa se county ya Kisii nondoche oyo mintoga gu Dominic Onderi bana cikituko tebyanga no nye Frida Kerbo na boigo abasaki baito banskuru se county ya Kisii no bare banyare bagukumanya una kwenekiwa segeti kya Gusii Stadium ase ekyama kya ODM nsiyo burayi Raila Amolo Odinga bagochiko chengera imyaka 20 kurwage cyako korera obukorerwaye igongari tsikuriya rero no barase county ya Kisii kolende tikaturayirana asegeti toywenga Wycliffe Orenge ninkya ukwana kurwa asegeti kya Gusii Stadium bi William Ruto oyibalenga mona babura Raila Amolo Odinga n'abantu bande bakobwata ngaro bakobwata no monto korukunga Uhuru Muigai Kenyatta bakorose kya mekorunga Jubilee kuno basukire igabonega baikire omwaka wa 2017 and bado bakabwatana baka 2022 ikiame kiwe kabwata bakaraki yekoera lakini kya ODM ni wagietire ase gandunga mawimbi gose omosugo muonge sana ase kegetambe abwa sitoka tabanga ananake kya Nekoro simura ibwensi ya Kenya kulende batemire sana asibakonyara mpaka bonega barase myaka 20 ekero toko kwenda se story bya mabinde kurumega kaiga bya mabiri banyako bikora ensi ya Kenya kiamangaro yekorunga Kanu ikanyako ekoro tuano murai Kenyatta omanyene yego sikoruga abo bagacha akekaena nwa gocha somo ndo kurukunga nere Gideon Moi ekiame kyo kurweringa nyakoreta murai ekero ekatutuzinande tu ekiame kurunga na Kenya ikanyako bakekoretwa asensemeyo ekero kiaretwa sikogoja ekero kiaretwa na kera kyo katikati ko muntu konga Charity Ngiru akabwata na kera kyo lakini kikatika kora kikasira PNU yekanyako bakeko so akabwa asensi ya Kenya kego sikagochiga abo murai Mwai Kibaki akagetigera Peter Munya inero nyako bakakora kikako yana na kera kyo kulenda ndenge Kenya kuleta murai kuruchinga kicho mwancho murigele kyama kyo DM ni gokianya ko bageko sukase myake menge na ndechinga kicho kabona turigere tige gasege kya Gusii Stadium bego tubwate abashabiki kusaba tyote kyama kya ODM banyako bageka batatu na ki ebirengera byabonchera kibire ngandenge tukere baka expected tukora rero kera baraya bagawachwikira na gaiga na kiyogoro ko mugambi maleta nangoro kujara dia chimba igere goche kamera maleta nangoro kujara dia chimbo Moi koruke umbu wadi ya Kisii county yona ikire gadi tukoria rero asenga njoyo gocha gosherekea ase miaka 20 ambao tu abeiro ODM
nigo tokanyete tomanya ng'ari tukoriarerekera omogaka agocha baba ingi agototebia gotoncherare keki yese emiaka 20 twakorera ODM gose ningi agototebia gone omogoko omanene ekogera ntwanya korora amang'ana aya korwa ODM yachete gotebekene ngeri ng'a ekiama gia ODM giakorire emiaka 20 na ebiama ebinge biabere bigochaga igasinga kientambe korende bigoika biasira kabisa okobera okoya gwa ekiama gia ODM ase emiaka eyo yonsi mpaka bono igoro che bono togocha gochengera emiaka 20 ngiki gokwana gochia sori ejama ya ODM yabeire ase emiaka 20 ase omokio Okise County nakini gotebekene ngeri ng'a etokogokera omogaka Raila yeka naende buna Nyasaye atokonyega Simba Arati agachagasoa amatunda twarorire nase kuru Simba Arati ase emiaka 20 ntwanya konyora omobunge korwa ODM ntwanya konyora omo MCA korwa ODM igo etogokerete tukogokera ng'a omogaka orendire ejama biya ase emiaka 20 ase emiaka 20 igo bono ngento tu expected rero buna erishabikire ODM lero nkagerete ng'omogaka agochaga igatonachere keki naende atotebi gochakera emiaka 20 ninki gekoba gochakera bona 21 gochigoro igo naki tokanyete omogaka atotebi rero igo ntokagerete ng'anagete enki yake korwa asare erinde eragere Abunoro chegago yuno musakeito wiki forengo ganire ogendete okwana na bananchi be county ya Kisii abagendete kuri birengerero byabo endo cheke batigali nkona kuri gyali ryo giryali nyali ko kira asentre abene ryogendere gusanga nabigo kwemanya birengerero by'abananchi ekero bagukwana ngayitirio giri yakire tikoraigwa enkwana nabige birengerero by'abananchi ntovuga to kwegena nga ODM na keki ya magate ande ntonyoro alright kibya bana sana tiango na kuana no musayo yomoga yen nyaka bako tetebinga na tiaro che kiagere kyo miga ODM ase miaka gakianya rako yako 20 wewe ni mujalo okay iki chama cha ODM kimeweza kukaa katika miaka 20 wewe kama kijana unajivunia nini kwa chama cha ODM angalia kwa nakwenda kamera kwanza kwa majina naitwa Paul jambo la kwanza najivunia kwa ile maendeleo ambayo inachukua na tunasherehekea tumekuja hapa kwa hii huga kuungana kwa miaka 20 ambapo ilipoanzishwa tunafurahia sana kwa maendeleo kutoka chini hadi sasa tunashukuru sana ndipo tunafurahi hiyo tunaweza kusema alright yeah. Sawa ndugu yangu sijui kama unaelewa Kikisi no magusi alright ayenkira nyago kwa tayo marigara bwa Nsoko TV igoro je kiama kia OD somo wakone no na masanga kana gusingi mayachira bila barra ba ya kodi ande atueleza next thing bondo ni uchibawa kiama gia ODM koru jatuadere chigavana chikoro kungai ibere niko chia veta se kiama gia ODM yone nake kwa tamongoro ya ODM ngendo kiona nyako kwa Kisii gwetera sa serikali ya ODM amagenderare gusiana mange no morayo to Simba Arati rojo toraviriga agenda takabana ndo sameta gusia na ngosa bana abara ya abandi abara so ikiame ke ODM bado wakati chinjere chomorayo Simba Arati ocha future yake ya ODM katika to morayo bwense ya Kenya semia kere bosi ora mpaka to asenye njondo cha muna matumaini naro timu yamana sana nesemo yaba menye be county ya Kisii banyarwa bawe kera nagasi egeteke kya Gusii stadium abwasa bavere bako rengera byabo igoro je kiama kya ODM na ndenga mbindu bibiri barengeretie
birati kwalekana asset tukolia rero anana mwancho murigera buna naganyara kumanya kya migayo ODM yakore myaka 20 yakore myaka 20 korende abantu ali baga chagati umura gwense ya Kenya William Samoei Ruto Raila Amolo Odinga yore prime minister amo na umura yonde okurunga Kalonzo Musyoka onyorenga ase myaka 20 bijya tirega watabanga mawimbi ngo cyara base byama byonsi korende ODM yatemera gwesukuma na kwikirana asige gira kinga kiga ntochikagandira kwa bana ino kinga kiga tunya kubato kumanya kigandira tase kigadi kimaka asige tege cyako se stadium anengo tebenga bochaka bwa se studio yandira kobera 92 likoligi mike cyagaranga notoreka kana tubegete kambi boika omwelyo aseretariane wikili forenge ngol botre kuruko ka asige cyako se stadium kwera gocha sore dana ndemo Mwanjito murigeri abu n'abasaki bayitukura se county ya Kisii kwegure nkwana ya wikiri forenga nabaga abasaki bayitukura se county ya Kisii bagoteba buna mbachiko kolentere ya mase ya mali agenda takwenekiwa nabaga ntuchkwira nagagwo mwanjito murigeri atukumanya agenda takwene kukora se county ya Kisii kinga kinachika gotebyenga murayibo abo mu bwa ODM Raila Amolo Odinga kwikira nara sinseme chinabaga gati ya barai mensi ya Kenya kwikabara sorogo ngorwa gusi asinsemo chiri ya Gusi Stadium banyare bagucengere myaka 20 yobokorera ibori yabwa ODM gonga tugokoro morobiri itobuna twachikitoko tebya awitwa bwatena Diana Musoba ritukoliri tokwinyora guse cinga kichime chando cyo kunyora bali basireti cyamate cyitabasani baito abana baminto no tokwirana tunyari tugusanga tugokora na tuguchkwirana asali agenda takwene kiwase county ya Kisii ndi twarasuka kigora kintu iranire tatakora manyabanchi baitunga na hari ali gusina goteire no twata mangi naye wante biringo ndole rogoroga ikase flag bearer kwa ndoro wikira noro tore guse matiyangi ngo cyari kwegentukiri kore ntari ayitware ngo manchito morigeri ari tukuri ari tware gosanga igoro yemechando montagweterekera siri ya matiyae nabo igo tuwe manyinga na kitoko nyara tokurwa so muchando olio ekero omontasiri mwabo di konyote 23 mwaba betega kurwara nabo no di ekero wika statu mino nkwanyarete ekera akubwati toko boko moyarimo kukwana kende ntukwaneti lakini ekero natebeti umuise ko linko muitande akaenda akarangerio munyagitari bone kero munyagitari yocha the first thing ya mubule timwache kiriska liyo mugaka was pressure konyora mbara check his sugars were so low he was almost going into a coma bakaenda bakaleta mariogo bakamubita akaira na akababia akabera nyangina for 4 days togacha Nairobi ne ambulance ewomanyo ino monto lenge very critical tarenge stable enough ko ba transported ko Rusimba ka Nairobi so we came with an ambulance togaika empisha akaba admitted erina nya korara matukayo spinde gusia sengencho no bwato bwa boli ndarara lende nandi chinasi mbakora mbamurigereri the way they're supposed to empisha tolikorenda moroirogo kera vera admitted that's it nabogo chachinsa kwa morra you spend time with them and all that lakini tolikomorenda like overnight nkaenda kurar following morning at ngakera my brother uyu tuarweta neregusi aende aike wa kwanza ndagenda ofisi manyeko enda nyagitari when he called me akaniambia maitena ikanyagitari nanyora babe kiromo gaka ICU ICU in my understanding is someone who is dying yani nkirende twarwerete gusi mogako yache ache gukwera Nairobi what is happening but God is good. He fought. My father really fought that time to stay alive. He really fought. After one day, akairu HDU. After another day, he went back to the normal ward. Akabera nyagitali for a week. Akaruo then. Now we started still going back for the clinics. What I can say is people process grief differently. Na nekero monta what levels cha grief di? We have levels of grief. Kama mimi I can say it's almost 1 year
But in this 1 year, I have experienced tremendous different feelings. Like there are stages in life. I am so angry at everybody. You are just simply talking about your father. Yeah. And I become so angry at you, like, how do you have your father and I don't? See, I do not even know how to explain it, but kuna ile tu, it is just pain. Like, my father should be here. I have something that is happening to me. It's good news I want to share. The first person I could have shared with was my dad. Then I tell my mom, and then other people like that. Something has happened. Hata sina hiyo nguvu ya kuambia mtu. So I'll just lie there and I'm like, okay. You know? Saa zingine you are just okay. Saa zingine you are not. I remember in the initial month after the burial, I'd be walking in the CBD. Alafu unaona mtu amevaa shati inafanana yenye. I used to buy clothes for my dad a lot. Then you see, na mimi I'm very big on thrift. So nilikuwa naenda kama ni Gikomba, naenda tu saile wanafungua bell, nachagua shati zake hapo. Then now you see someone amevaa shati imefanana yenye ulimbaya. Yes. That alone will make, nilikuwa nakaa chini kwa streets. A lot of times ungenipata nime break down. Mama wanauza kwa streets ndio mtu ananiwekea leso nakaa chini. Until iyo kitu itoke. Like, si kitu yenye utahold useme, wacha niende nifike nyumbani then I will cry. It's just something that will hit you. Unajipata you've become undone. Na nao di ulikuwa na close sana na your dad. Hiyo time kuna vile ulikuwa na feel like maybe if I could have done this, anya gina kolete iga angana museveti. Yes. Especially because my father died. My father went away nikiwa out of the country. We'd gone to South Africa, and at the time I was in Zambia. I was in Lusaka. I carried with me a lot of regrets. And there's that feeling, maybe if I was home, I could have done something to help him. But then I also know that my siblings who are home, and the people who are home, my uncle, my cousins, they did everything they could. Like, there's nothing else that could have been done to save him. Like, that was it. But there's always that, maybe if I was there. Na kuna ile maybe if I want ayo nyingine na lengororo angana tebeti tatinga na gite kusanga na tebeti ngane gite kingo chagiri kya gochira. Yes. Because you can talk with somebody every day, but kuna vitu mtaongea kitu iku escape. The last deep conversation I had with my father was about my child, me, my child, and my child's father. And we spoke. Alikuwa kwangu Nairobi. We spoke for more than 2 hours. Alikuwa amekaa kwa kiti na mimi nimekaa chini kwa carpet by his feet. So we were just talking. I was telling him, like, this is what has been happening, these are the struggles, nini. We just spoke at length. Mono, he gave me a lot of advice, and saa zingine the advices that he'd give me back then, vitu zingine zenye ona tu mzazi amesema and you're like, amesema because he's a parent. Those are some of the things zenye nakumbuka sahi when I want to do something, I'm like, but my father said I shouldn't, or I should approach this in a different light. The last thing he asked me when we spoke on 21st, because I called him at around 8, I remember it was on a Wednesday. My friend took me for lunch. My friend Carol. Yeah. She took me for lunch with her friends who stay in Zambia, in Lusaka. And ushaikuwa like uko moody.
Sure. I think I looked sick. So alikuwa ananiuliza ni nini inafanyika, are you okay, are you feeling sick? Like she was really worried about me, but I wasn't feeling sick. Hata sikuwa na feel like, I was just moody, yani nimechoka tu, niko tu. Nikamwambia nimechoka tu, I just want to go home. Akaniambia sawa. So when I got home, I spoke to nikaongea na Jabali was in Kisii. So I spoke to Jabali, I spoke to my mom, and of course I spoke to my dad. Akaniuliza, when are you planning to come home? Nikamwambia I don't know, but probably in the next 1 week. Akaniuliza, the person you are with right now, are you happy? Nikamwambia, I think I am. Akaniambia, okay, that's all I want to know. I'm going to sleep. You call me in the morning, and then we will talk. Kuna vitu nataka nikwambie what to do, especially in regards to now hiyo vision yake ya helping teenage mothers. Nikamwambia sawa. So he went to bed, and I also went to bed, but I didn't sleep. I was so restless. Ile ya yani uko tu, unajua this, you cannot quite tell what is happening, but you feel like yes, there's something yenye is, you know. When I woke up in the morning at 7, Carol called the person that I was with. Akampigia, and I'm like, why is she calling you and not me? Then he gave me his phone. Akaniambia, your friend is calling. I spoke to her. Akaniambia, no, give him the phone, it's him I want to talk to. And I picked my phone. Mimi, I suffer from insomnia. So most of the nights I play Candy Crush. Neza cheza Candy Crush the whole night. But for some reason, like mimi ulala na simu yangu chini ya pillow yangu. For some reason, that night, I did not touch my phone like the whole night. For once? Yes. Ilikuwa tu huko mbali. So when I picked my phone, the first message I see is from my brother. Ananiambia, call me when you get this. Amenitumia message at 3 in the morning. Nilikuwa nimemwambia, please usiku unanitext like easy masaa inanipeanga panic attacks, like, because then I'm so sure something has happened. So I call him. Alikuwa kwa kelele sana. So namuuliza what is going on? Naambia hakuna. Why did you text me? Ati ni Jabali alikuwa anataka kuongea na wewe. Nikamwambia no, I spoke to Jabali, he was okay. Jabali hajawahi amka usiku kunitafuta, na especially when we've spoken. So what is going on? Hakuna. Is dad okay? Like, yeah, ako poa. Why would you ask? I don't know, because I feel like there's something you're not telling me. Akaniambia hapana, kama kitu ingekuwa mbaya si ningekwambia. But in my mind I feel like no, there's something this guy is not telling me. So huyu alishika simu akatoka. Like he went out of the bedroom au uko amenda uko sitting room, so I don't know what they're talking about. So I go back to my phone. Unaile una scroll, like I think most of us have that habit. You drop down, uangalie ni messages gani zenye you can respond to. I opened my WhatsApp. Nikaona family WhatsApp group have been removed. And now, but unajua when someone removes you from a group na kuna messages zilikuwa zimetumwa, you will see the messages. So I opened, because now I'm awake, I'm nervous, I'm literally shaking. I'm crying. Like sahi ungeniuliza, yes, sahi ungeniuliza unalia kwa nini? I don't have a reason. I'm just crying because I know something has happened. It's just that I don't know what. Then I went to the WhatsApp group, and that is where I saw, like, my auntie said Papa has left us. Na sasa di indi kwachite wanchirana, sauri yebiro ndi kwachite wanchirana nga yabeire buna yabeire. My dad na sirete tiganganchira ne move on. I'm still struggling with that. I still have his clinic calendars.
because I'd like known the patterns. Nilikuwa najua anytime we go to hospital he'll be given like 2 months ama 3 months depending with how he looked. So every 2 months I still get reminders like possible clinic. This is someone I've never lived without. And then suddenly he's not there. Si ati ameenda sijui wapi atarudi. He's not coming back. That is a fact. But there's that I don't know how to call it, but kuna ile tu you even want to think that anaweza kuja. I know he's not coming back, but I'm still struggling to, you know, like let it settle that he's not coming back. Sa zingine naonanga tu it's a dream. Nimelala sana, and if I wake up I'll find my dad right here. And you know, so I cannot say like I've come fully to terms with what happened. Saa zingine ndio mi replay like during the funeral, the 2 weeks, what happened. Saa ndio naanza kuweka like 1+1 this happened. Lakini ndio unapatanga abantu abange kira basiriria abayibuli babo kusiyamati yabo ngo babali depressed. Okay, kwa beire goko genda bakotara ba depressed. How have you been going through? Baka bonondo che you can speak. Kometa abantu abange ekoro konyoranga omuntu gokwanira aro muchando gete igone gento keri ara ameshughulika nayo. Maki wakalitoka. I went through depression. For the better part of this year. You get to a point where you shut everything out. It's your pain. You are the one carrying the pain. We can suffer the same loss, me and my siblings, but the way I carry my pain is different from the way my siblings will carry the pain. The relationship I had with my father is different from what relationship my siblings had with him. So this becomes something personal. For the better part of this year, hata sijafanya kazi. Like, hata ukiniuliza, how have you been paying your bills and all that? I cannot quite tell you. Kuna siku hata nashindwa kuamka. And depression is not something you put your finger on. It's not something you switch on and off. Sure. Like you wake up in the morning and you say, today I'm depressed, I'm not doing anything. It's not something you wake up and say, yes, today I'm depressed, but I'm going to do, you know, this and that. It is you in your own thoughts. And they bury you. So even my skin looks better. If you ask my friends, those who saw me between January and around August, they'll tell you nilikuwa nakaa ashi. Na bana ba mino barabu ba nalire maybe ba move on. We haven't had this talk because your mom, my mom is trying. I know it is hard for her, especially because she's been unwell. Sure. Na ameishi life yake, you know, like when you've lived with someone for so long, like I always tell people, it doesn't matter what kind of relationship you had. If you've lived with this person for so long and then suddenly they're not there, it's going to affect you in a way. So my mom may not tell me her grieving journey or the struggles she's going through, but I know she has her struggles. I can talk about mine. From January to around August, there's a point, like 2 or 3 months that I was severely depressed. Hata sikuwa natoka kwa bedroom yangu. So I'd wake up in the morning to the bathroom, hata sikuwa naoga. Nilikuwa naamka to the bathroom, back to bed. I lost a lot. Sasa ndio hata nguo zimeanza kunitosha. But wanasema grief inakubalika, sindo? It's good to grieve muyekorera ekirobwa to muchando inyute etiana basomere gitabu yekemo mwanjito mogerie sagurie biro ni maitenga nonde na Diana Nairobi gaiga anytime ni mutagano ya mambe di anytime I'm with you na najua we
uwezi niambia di uwezi kuja kwa sababu na nchini maitenga ntore na di nande tigana kusomera kitabu ekemo esaguriye biro egotebanga Psalms chapter 34 verse 18. The Lord is nigh unto them that are of a broken heart, and servants such as be of a contrite spirit. Inga omonene na bali bakolera bali babuate emechando nabo igori yote asenkoro yabo yasaye nabo nabarabo. D, you believe in grief sindo nande mbia kolera esaguriye biro D, I'll have time with you nande next time tusange lakini rende karante beri umuriyeri ngani iri mogari mete buna brera matanga Friday ubusinge seno maite dinga iri modiora motebi gari tumaye gukora nande nkonyore nande next time togendere part 2. Grieve as much as you can, cry if you have to. Mora used to call me, I don't know if you know her as Mora or Nyaboke. Gloria. She'd tell me, saa zingine I'd get the panic attacks. Like, yani unakaa, you cannot even breathe. And she'd tell me, scream, piga nduru, cry, you know. Sometimes it takes someone who has been there to help you see through the darkness and all that. Kwa sababu, truly, this is a journey you will go through alone. Hakuna mtu anaelewa what you are going through. Hata niende social media niandike sijui nini. No one will understand what I am truly going through. It is me. It is my relationship. It is my father. You know? And like I said, even with my siblings, the way my siblings used to relate with my father is different from how I relate with him. The way my siblings handle things is different from how I handle things. So nabate ibono igoro tatukorero morobire ndoche abasaki baita se county ya Kisimbanya tukwigasa program iri kwabate ya that invitation. Yes. Tukorera gudi esaguri kibate abonte binga abasaki baito gari se county ya Kisi batitenindi. Organization yetu achagete bono unaboniga we added 2 more girls bono mbaro baswete form 2 asengencho form 2 ebone ronere yo moedio next year form 2 tekayo so we had to put them in the system bono amatumizi naboko nyora chakire gutumiga ake bono ntubwate fundraiser lakini abantu nabo bagocha bari dina we share 1-2 tariki 17 umutienyonde ase ari Dallas in Kosongo. So kero muntu nare welcome oche to sange na inu motokonye tokonya abana baito kera bona abana baito. Asante sana di nchenonkale Dallas iga guchita 17 mutinyogo chama chito murigeria tunyare tugukwana n'abasayi bali abasubati bali abaiseke bali abakeba bwate abana tunyare tugusangana barabu tunyare tugukwane yamona barabu unenchira yamabuga yo gusira ebinyoro bito nabayigo NCIT ya Kenya nabayiga manchito murigeria nenchira yamoyo kubwatoka gusekwena nokoboko kuri no manchito murigeria nero yo mogenita studio tunyare tugusangana no chonto betekerenge ryo gwakiresimi kuri in one way or the other nabagote basumu rionde asenchirende nari kunyara kuyibwata ujumbe mwatomire nari kunyara kugisoma esaguriye biro manchito murigeria cyangwa kiringa mbiya maraso usanganita somoro bire soko bwakire nabego kinga kirito kwaligania abasaki baito ko base county ya Kisi banyare bagutumanya yali agendete kweni kwasegeti kya gusi stadium asira gotebi ngari tukuriya rero ngo cengera kyama kiri kya ODM ngo cengera kire myake merongebere yo bokoreri bwaye tunyare tugusika mutuma nchito murigeria kigakirindo cy'abasaki baito Dominic Onderi Caroline Ntenya naboyigo abasaki baito bonse kura se county ya Kisi no bari maiso babekire kibica cy'abogari babekire nteneni kikamera kwenekya bunabo kwentera bari kibica n'amabiga kisenchira bena sabara ibanyari babikirana eriyo banyare bakwenda chinkwana cyabo ngonga tugendeye mase mu ikase tikiriya cyako stadium tunyare tugusanga iri trende na ndemo nabego tumera leri tukurinde asomero bire soko bwakire.
tie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri uregene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asing'encho yao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Kwarasire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo county ya Nyamira asamange twakirisimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani torikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asegeke getambe na gokobokorera ubuya asemerimo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia byuma ao byubuye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyo gusyalira ebimeria mache chigenerator chisolar panel amone chimashine kyo gukenura mache boigo ngukunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura mache asumu cy'ubusongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirinitiye negedesenya kanege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324.
Stores. Iyi ni duka mabungia. Eduka wetani eduka. Ekoni bintu